tae au Ape o le la ua punitia po I puau E sau malu e wha susu I laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le ua so o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma pauponga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona malongi E aso o ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Valo ia I mapaupauna Le inga ua whaako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma Faafetai Le tio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Fiafi o le aso lua se fulu ma le lima o le masina lona lua o le tausanga Februari ia I le ina ua toe tasil minute tali tulae lima o le toe amatalia fo I lea o le polkala masani ia ma le tautua lau si ufonga o le tae a fo a walawa o e Samoa I so se tafa o le nei lalolangi ma tu te whatalo fatua ia te oe Samoa I le suafa manu malo o le tātou matai Sili ese ia po o tātou I whaola e a fuai ia ona o tātou mafuta I le aso, ma le aso, ma le aso. Whai ei lalo leo tulau e whai mafonga tau mori mori ia o le tautua le sao whainga a le si ufonga o le tae au fau e a fua mai ona taitai o le au whainga runga te tofi a le atua I sunga ia o a o mawharitua o ti akono mawharitua o lo mawhai o no matunga ruruen puna no I lea vaenga o le tautua
ia o lava le tautuaina o e Samoa i so se tafa o le nei ke lope. Ia o le aso ale nei, o le aso lulu, o le aso lua se fulu, ma le 5 o le masina o Februari, ia a o anga i atu lo Samoa, ia matatu vave le mea o tausanga, uma i Anuari, ia e pe ia ele i lewa, ia te sema sa tatu whamanatu nai, ki si masi mana tausanga fōu o tausanga uma vai, ia nila ua whaofi atu lo Samoa i le awa, ma le o ngā tutonu le mu o le nei tausanga, ia a o whapea o na wha malu mai a o anga le lei o le atua, pui lo soifua a o so matola, noe a o whea ngai tātou, ma wha mai whainga tā o le ola nei, ia ma so se me fesoa i nai lo tu soifua a o so matola, ia iui lava la i na fesoa ina, ma matangi tau mua ina, le sa o le fōlaunga Samoa, ai maualunga lava le tāo fi, o lo tai malanga lo tātou matai e a fuai, ia ona tātou toi whiloa ili nei i tūrao. Le aso mātou te whatalo whatuai, io e tālofa lava. Ia a o le i amatalia fo le tātou purkale masani o le nei aso, ia o le me masani lava, tātou te ui lava, io e tātou te afe i lo tātou atua, e na te au maia wha manuianga, e tātou te li whaia o ni ngā luanga, o na uma e leo le aso, o ani mea tātou te whaia na o na tātou whapeane, io e ia te ia o na lava vi inga, ia aua lava ia i tātou, ia pi whape nāsi winga, o le tātou por kalame, io e o le nei aso, ma le tautua arau si whonga o le tai a Fau Samoa, ia ma lana por kalmasani e Fasa le Vale. E Taunuu i na ua 2 minute e te aili Tuilaepa 5, ia la tātua ngai fo i e te amata se talo, se pese whalenganga, ia se ma nei ar tātou amata, i le ta māloa i au le ola, ia na tātou o ale i le lalangi nei, o whea le mea tātou te whesurua i ai, a ua uma o nau tātou whesili, i le mataisili, tai nei, i umea uma, ma waisona viinga, ai le o i tātou. Elutia ne
Ie le leila va oe. E sili fo I lo le lei ma lo matangofie. A matalia le tāpenanga le tautua I le longo pui eli ina o mātou tangata I so se tafo le neke lope. E whaifua mea mātou te whaia. E ale au noa oe. Mea lea mātou te wala au atu ai tamai I lo wanganga pa ia o lo mātou whesoa soa nisili. A fio maia. Tautua rua se tautua au se au unanga o le awhaia nei. Ia I uatu ai mea umalawa ia te oe. Ia ilo suafa. Ia au alava o mātou tangata. Whamangalo I mātou le toto pa ia o eke risoro mātou li I marwhao. Amen. Vale tasi lea fasi foi tau e mātou te manatua whaapito ai le sunga le toi ina malolo pensione malo e pei ona le imamau atu le aso yo e na tu ina tuai lona tino I le ele sunga ia liki tia ona o lana fasi foi upu le lona liwina ilinga ngana wha Bretania fai maile manatu o le toi ina lea. E mawhai o na le leile tangata. A o le atua lava ia. O le atua e sili ese lona le lei. God is exceptionally good. Pio tasile na a tapupula e manatua ai sia foi au auna sili o nau ngā o le tātou a Taunuu sunga ia li ki tia. Ia peila o si fai taulea e sili ese o na le lei le atua o winga o le atua ele ngata I le lei a o le atua e sili ese lona le lei. God is exceptionally good. Pi a matatwa penar tatu por kalame ia te fatalo fatu sa mo ia te oe I le suafa manu malo lo tatu matai ia e pei ona iai le tatalo ia ma le pese pei ona te penaina ia e manatu foila o lea ua tea I la ngiftu tai matangi uma fo I ona momoli la palapa o malo yo e mala au fonga a ia e pei ona o yo e tapina nai tatu tar sanga ia ma le pese faleanganga e a matali ai le tatu por kalame mana tua foi o le mafaufaunga ai o tangata Samoa e lei u le lei ni mea e a mata I le malosi ma le atamai ia ma se iloa o le tangata lavaia o le afuanga le e alu alua tangata Samoa e pe apa lava I si vaenga sia e afuai ono tatu a mata I le atu elena o le tatu tautua la I nei ai so se mea lava se ia vanga nani Samoa ua ngalo ia I latou le alofa lea ia ona le amata le I le atua ta alofa ia te o Samoa I le nei vaenga ia manatu o lea o le a papa viloa ia e matala me fa solo tatu por kalame o le nei tu la fiafi ia leanga fai fu isi tele vave le taimi tele ia mta opu e fia talanoina ia maua lava le nofo sila fia o le tatu no la tatu pesele o na fu mai fu la ia le mfana o ese am tang masani ia mo ia o lea e pe o maua ia le tui po le vai la au fu ile e mafai ai o no tatu control le
le onga ma le matautia o le whaamai. Ia pei o te amata tu lava whapena, ia e whaamaise fo I ainga, wō mai masani, ia e o mai le taiminei, ia o ngai mai lava le matala o le malima le oti, ia talu lava le nei whaamai, le alofa, ia e malele se I whaifuafua, se I sau, se I si teimi, ia pe se I umatu fo le tatu wola, ia ona, ia e pei o le whaamoe lava, ia ese atu lava, ma le toe o no mai se mera whafo. Safia al whingatai ina sue whaingatai o na maua lea fo itu ai ngā tangata ma ia fo itu ai ngā winga o le ale winga tau safia a winga sili nana mo o mia o le winga tau safia a o siona pona sole o le matua whaingata lava na saili e sefuma 5 minute te ele tula e 5 ia pei o na whailoatu o le aso lulu, o le o ngā tutonu o le vai aso, ia pei o ana nei tatu porkala masani,
o le iau tō manuia pita iane, ia o lo tua no ar sunga whaifi au, misi po e na tangaloa, ia pe o ia le whengai male so, ia ona o nisi foi, ia o tua no a whaale ainga, ia ma whono tanga whaale kalesia, whaale malo, ia uafuai o ne le whataunuina, ia tatu por kalame iau tō manuia, e pe o na iai le so, ore pole, ia e whai aso le tua tatu tu e whiro, e fo ile aso lulu le vai aso asau, i le tatu por kalame masani, ia o tō manuia, pe o na tapena ina e le sunga i le li whaife. Au fō mai, sunga ia misi po wena tanga loa, me le wha marurua tui fo ia i tātou e fia, i le tātou por kalame le na, ia au e te popole, e tue o fo ile aso lulu paule mea, tātou tau puleola, leola ma le malosi, ina ia mwhai o na taita iatu, le nā vai aso, aua io e tātou te whaitawina, ia pe amisi atu tātou te talo, maua leola, tutu loa tātou pokle masani, ia se iau lia foi, le aso ruru o le vai aso fau. Ia le lava o te malosi, ia o te oso wha lava i vai sua ia, ina ia mwhai lava, ia o na whatinoina tātou tautua, ia ma whaua wina pia manatua, e tā ua tele, le mea o le soifua, io e marengalue wha wau, iso se mea ua wala awinai tātou. Pe vala awina tātou i le salu o tau te runga au o tele, o no winga, awane i salu nei, ai misi tae au, pe salu vai aso nei, ai le tue ono no mai le vai aso, salu vai aso, ma pe tuai le titi, pio o le vala awina nao tātou o no winga, o le ngā ruenga wha au au, e mo o mia i tātou, ina ia tu mau pea lona wha au awina, ia awa lava le whaafonga mau ala tātou atu nuu, ia, e te whaatalo whatu fwere, nei teimi whaafonga mau, a le au sina ala tātou atu nuu, o i la tu olo whaia tiu te mwhaiva, po le whala maula le muli la, ia awa lava, ia le turi loina o ruso i fua Samoa, iso se whaiva, iso se tiu te, ia e pei o na whenga iai. O tala winga i le mai o lo o afiai mātou ni. Pi o lea ua amata o na luifo le mūla wa ilalo. Ia lona mai a, o lea ua to tele i la tau, ua amata o na whaasolo i aile tui, a le company fo leo le Fasa lea ua latu mai se la viai, le ngata o le nei atunuu, ia a o le lalo langi ato a iaila le tui lea ua whaangasolo nei, ua nga i atu i nisi atunuu o le lalo langi, New Zealand, Australia, o lea ua whaasolo ina mai, ar tui whaalua, a le territory o le nei atunuu i Amerika Samoa, ma ona territory uma, o lona winga, ia e pe o le benefiti iai ona territory, ona o lea nga i mua atu iai, a e to a te le lava i tatu i nei, i le atunu nei, o lea lava e le io iai le tui, tele fo inisi o la tu pe iai le fefe, ia ona o nisi o vaenga o soifua maloloina, ua tua iai o no o nisi, i le whatinoina, o lea mea alofa ua mai mo i tatu, peila o lea ua mai fo inu mera o mai. Wa mata ona ele fa pe o matua palasi no maulalo o lea ua fa mai ua mata ona pa u te isi no foi numera a o le mesili la ona le manaia e pa u ifo a ua faitau wafe maafe tangata ua maliliu ua faitau se lau faitau fo i lata i le afe o tātou tangata maliliu ia e peifo ona iai nai tangata maliliu ile taminei ia o le ale mwhai ona o whaalau loina o lātou suafa ia e mauri sila whiapea ia o lo o iai nai a inga whea ngai male maliu male oti o le whaamai i le taminei le taimi lava nei o te tala noa tuai ia o lo whapena o iai le fofonga le matu ona o loi mata o le tangi o le whanua noa paua leo sa matu tala le atua na te utu ia le e utu ai le loi mata malingi ma le whanua noa ia e le atua na te whaamawhanwhanaina i tātou i teimi pōngi sā ma teimi e o mai ai tala whanua noa e ono le peti ai lo tātou no lei i le maise lava le tu ua tātou te whetangisi lava ona o le mafutanga ua tu ua lilo atu a o le mea moni lava o le awara le tasi tātou te ui umai o le melea ia e au lava on tātou loto titele pe ao o mai taimi o le
wala au pa ia le atua e ala i le whaamai manisi o whaamai ia po o whaalawe whaafuate i foi. Ai o le Faafetai i le atua e ui na vesea le ola ai o lo whana nau mai foi. O le saiko e ti ngā lava na o meile oti ai whana nau foi i o e tina whana nau mai i pepe fou. Io e replace ai tangata ua marili watu. O le tala fia lana e le tatau o tātou tūmau ai i le whaanonoa. Ia ona e pe o le nā olo o angai mai le vaenga na o le ngā luenga fōfoa le atua. E a mia le soifua ma le ola e toe whanau mai le pepe fou. Io e na te suitulanga i le tangata ua awe. Sea, melea, e le tau on tātou whanono ai, tātou Faafetai i le tua. Fire.
Ioi, o pese pesenga, ia, ina ia mawhai lava o nei loa ai. O vale alofa o le atunuu, ua mafuai o no latua ngai, ia e whawhatu pese pesenga. E le ngata ina whamalosi ai, i le vaenga whaupufai, ai whamalosi iso se tangata Samoa, ona o le mawhauwhaunga lava lea. E whai foi o mawhauwhaunga ua tatau o na suia le malo, ai manatu fo i le whainga malo o lo iai i le teimi nei, o lo o le lei se laupa sene me uma, ioe. Pei o le vavao le o lo vavao ai to tonu o lau whanua Samoa, ioe, ia lava le whainga malo te tuila ia ma Manua, wa maea la tu whainga filfilinga, ioe, pei e muri ta i lava i le nei atu nuu, mai a whainga whiriwhiringa le malo tele, e whapena fui na launga tasia ai i ona territory, ua mai a la le tu i sae, whainga malo tutuila Manua, ia e toe o le malo tutu tasi, ioe o statu o Samoa, pe o le na o lo vavao i le teminei. Ia peila e iai nei pese pesenga ia o mātou tiu te mawhaiva, ioe o le tuatu dunga nei, ia si whaafofonga iai le mamalu o Samoa i so se tafa, ia awa lava e mawhai o na manatu whapea o le tangi a le tangata ioe ua tau mia le soifua ma le ola e na ua lusu marfitu minute e te ai le tūlai 5 martatu por kala masani e Fasa le Vale e Taunuu e iari tatu mta upu ma nei e whai ma wha tupu manatu i le mafufau o le ale ioe o le ale ngangana o le ala ngangana Samoa se mea lofa a le atua i ate oe laungangana. A o aina whai atu i ate oe o se mea lofa mai le atua ngangana. Pe whatupu manatu, se fesili whatupu manatu e ave iai mataula, iai lau sila maratatu tanga i tatu porkalame e Fasa le Vale e Taunuu ai mantua foi. Tatu te tala noa tua i matatu i Long Beach, i le me olo iai le tatu ofisa tu tonu ma tatu ofisa whaasalalau ia e tātou te taulalava i le aunga o mea uma ia po le ute o whainga mea o lea o tātou watunu o le atu Samoa e langa e tātou te o lava i whea ma whea upu a le tusi susu e le whaamalama o le tama e Peru ia matoe tilo ia Jerusalema ia no whai mai nisi la ususu esia le ale me toi susu e fua le wha malama tilo i atu mongo siona. E se susu e fua le wha malama ma tilo i Jerusalema. Ua le aise tua i ina i le mea i nā nu ese o tonu no foai. Ta sisi nā tala wha malo si au mo i tato. E uia ina o tato o mai tau tisa ili Manuia i atu nu i whafo. A o le mea mautinoa tato tisa ili lava. I le lalolangi nei, a o le mea mautinoa, e le o se atua na tatu o ese Samoa ma le whaamoe na o Samoa tatu te mauai le atua. Po o whea lava le mea ai tau malele ai tau tua, ta ma whanau o Samoa, ma nino lava, o loo iai ma le atua i nā. Iai le atua i New Zealand, iai le atua i Australia, iai le atua i Europa, iai le atua i Tupai, iai le atua i le nei fo i atunu. O le ala lana e lei ono tātou, ai tau malele le tautua, ai tātou te whaia lava ma le mālosi, o loo iai le atua i so se mea, tātou te iai. Tātou o ese ma Samoa, o loo iai le atua i a Samoa. O le foi o tātou i nei, whapena foi ona, whapena se langona, o le au tūsi tala, o tūsi paia,
e le aise mea o le a e susu e fua le whaamalama mai papelania e to e susu e matilutilo ai o le nā lava e tau mia whaatasi tātou male atua pe a whapea o lea ua tātou o mai e tunu mamau ma tātou to e susu e le whaamalama matilutilo i Samoa aua tilo fu i Samoa lai e le tu i Samoa ai tātou tilo nei o le aso tātou sau molo tātou watu nuu o lo whaamuli mai, ma tu i mai muli papanga, ia ma leo mai o tō ainga mo tātou lau whanua, ia e sa ili se tātou vahenga, ia e ave iai, e whesoa soani ai, ia a sia fo mea, ua mawhai o no tātou tautuai, i lo tātou watu nuu. Ia, pe e mātango fia lava, le whai, ia ma tātou sina pesere, ia e vai fo tātou. Sangi mai o manu e o le vaveao I le manongi o fonga la au sa o su e masa ili awa sa fai o la umiti mo o ngai le nganga via va I o walofa anga ua mitia ele la le sao hua ave amao e malini loi mata tau lava ina o te patu susana o ibanu vali maya o so manasu o iai se isi se tasiwa ave amasuiti fou ia ma taimi o tatu iai nei ua torusuma 5 minute te ali tulai 5 i le afiafi ia o le aso suma le 5 o le masina o February. Se taimi i tatu ia tu le tala o le tau whea ngai mai mātou i le nei vaenga. Le ua amata o na mou atu whaisi vevela o le nei aso le la amata o na atu le tau
malulu ai fotu mai ia le vaitemi fo ia amatai ona sau le tau mafanafana ia mase i o lava ina anga mai le tau vevela i le nei fo i vaenga ia au tatonu o le anga ia tu le tau malulu nisi vaenga ia o le laulangi ia pe i ai o tou o lo mafuta mai Australia ma New Zealand lea ua amata ona o tātou teimi fesuia iai ia ua luatu ina le afi ia ai o mai nei timunga ia pe anga i fo nei na timunga ia ai a vaenga i o le fuafuanga ia pa ia lo tātou matai tātou te sapi ai ma tātou tufi tau whao le tele o ana whaamanianga ia i tātou. Nau whanangolongo i le o te tau muri lava i le whonatanga fo i lea al pāle mene ia ma le roadshow a le vaenga fo i lea le fast ia le pi u whaai u i le ainga le tai whai o tai i le motu o manono tai ia e pēna whaai u mai sātu i malufi muri whanua ia ma manono uta ma apori mauta ia pei o nai ia whioanga ia e o lea e a fia i le toi sa vali lea pe sao pe le aini te uto iai nisi ia pe o lea e whapea nei u i le whiangainga o le ainga le tai ia pe e whapea nā se tau muli ar tātou por kalame e tāua a o le whono tanga ia i le tia whau te le mea le lei io e o inai te le fo i mea fa le lei io e le ia o no tatu tuli matai ai o uma o na fa matalau ili mai le sunga e le fionga le par mia le sunga i le Tuilaepa io ia le mata faioi ale ao le malo o le ao le malo i le au mainga o lana fa ta oto mainga o tiute mafaiva pa walia o le fa mai paipa io o le upu le na manino o le winga o le awa i o le malo io e na o le taritsa paia io e o Manuia pe a wha matala le upu io e wha mai paipa le aise ngā luenga e whaia a o le ngā luenga le pa le mia marka peneta o i la tau na e whaia ngā luenga le malo e suati le ele ia pe o te le o wha popo i se upu a ia na o wha longo ia i manino io e ia mana ia le foi la fato a tatu to a esi le fia mo tatu lo le ai o le ai o le malo i le sana nga luenga faia e na fa mai paipa ai o le pale mia marka peneta mal pale mene pe o la to le nai ma mafa ai e pa u ai le ma mafa io o nga luenga ia se i fai so tafi e sa o le fa punga e sa o lea manatu o tatu amatai le tatu por kalame mantua a one ingalo o le por kalame tau ave ai a le tatu o le Fasa le Vale a Taunuu o le a le ngangana o fea fo i e sa wai lau ngangana a o se mea lofa ea le atua lau ngangana Samoa mo o e mao nei mea nei pei o nei mata upuna e turi lo ai lo soifua ma so uola o fea o ta oto ai lo si la fia malo tatou i loa pe ono fai atu ia ortus pa ia fea ngai malana au fai ngā luenga a tatou ia pe o le tatou te turi matai le mea o le si la fia fala wai tele le alau ai lo wala le tai au malo ta oto i fo le po le alau ai i le natura o le ngā luenga fofoa ia ma le o mai o mea nei ia i tātou ua tumu ua vevesi sole vevesi i le ngata o Samoa tuto tasi o polu sa vai tuila manua ona e o fo i la tawava ai atu i atu tuila ia manua o le pe ua amata ona whāti tasi atu ai i le tu inga le angi ia o polu sa vai wa mata foi on sa ili se leni i la tu e le ngata i la tu e langolongoina le HRPP au i la tu foi e langolongoina i e vai ngale fast i le territory i o America Samoa i o lua so na i so taruai va o e foi o le mea le nai loai to a tele i o i la tu o lo o mai le malo tu to tasi lea lai i o ua pe o le uanga mai i le penga malo tu le manua ia e ui lava la ina nofo ai ia e mamau
mauai manuia o le sosia o le soifonga maleola a o le lava e pe e tau a apa lava io e whaingatā le mea na soifua maola e ia whapena fo i le nei atunu Amerika o lo iai le whaalapotonga o taua o le Fast Supporters Group USA ia pe o ina lea o le tenga lua e tonu ia pe o le tatu le tio lea o lo whaamaiti mea i le vaenga lea ia perestene ai le sunga i le lia o ia o le whetalainga ia su e fueina se tu sua sui perestene le tamai tangi to minusi mai le ai Arizona ia o te taitai whono ai i le mātu vaenga lea i o e whailo tusi le tamai tai i o toa tothi vai vau Smith vai vau ia te utupe le tamai tai o Lavania Pindar ia pe o le mātou se teimi foi o momua ia ona avatu foi leo le whaalaulo atu ia se vaenga foi ia le Fast Supporters Utah i se teimi o momua ia mo le teimi nei ia pe le lava ona whai matatu whaalongonongo i se pese ia ia i tatu porkalami o le nei tūla fiafi. Fale manu male mea ona itama susu so ali masalele ali ile ai basatu ala afio fuati no tenyo le salato ele mafaila ba ona ngalo uami tuti atama ai ni usambi wa ela wilo ila utaalo Fale manu male mea ona itama susu so ali masalele ali ile ai basatu ala afio fuati no tenyo lela usalato ele mafaila ba ona ngalo uamu tuti atama ai ni
tino tenyo le lansalato e le mafai lava o nangalo uamu tuti atamba aini usamiwa e la wilo ailanta ano e afio anga osua fale manuna le mame a ona itama sususo ali imasalele ali ile ai basatu ala afio fuatino tenyo le lansalato e le mafai lava ona ngalo uamu tuti atamba aini usamiwa e la wilo ailanta ano Ioe, mātango fie, ia o nai vi inga lava, ia e pei e sui e fōi le whanongo, ioe, sui ai le lau sila mai sa moa, ia i le nei vaenga o vi inga o nuu mafio anga, ioe, mana tua fōi, o le soifuanga lava leo tātou, tātou masani ai, a o ina vivi i e le tangata, ia e pei e iai le upu fōi le whai e tātou, so le se na artulia e lele ma vivi o na vai ai le mfainta tu e se ai so le te fai atu au in tusi mai pese ale au fatu pese e vi ai o la tu nu o mafio anga ta te falungo atu toia o le pipi i o apa au lele lo ma le meso aisa le anga e ave lava le faa matua e ave lava le faa mua le tangata i lona nu ma lona fio anga Ioe, ti ngā se nuu fōlele e wha i atu o le mātanga, ioe, ai a o ina fuli i la tau e teu ma wha mātanga o fie, ma o le nā fōi nuu, e sili a le nā nuu i a Samoa uma. Taipe ia o le me fōlele o le aso sao tina, ioe, a o ina e tū e te mōri mau i lo tina, e le ai a se isi tina sili ona au le leile larolangi, ia e pei o lo ta i talawa tina. Ioe, le winga wha me melo le nā o le tangata e wha matala ai le mea e ta o le tina, a o fo ila i nuu mafio anga. Ia o le nā, ti ngā se nuu wha i o le mātanga, ioe, to e te taa wha solo ato apua ai le ai a whatu maripese, e nu mera tasi le nā nuu. Ia ai la whaina, ioe, le anga e wha pe nā winga, o ro tātou atu nuu ia matangata soifua e lena o Samoa fu i mawai, maua umai atu nuu o le Pasifika, ioe, eisia, so le mea tonu a le mwhai o no tātou control, e le aise tātou control le mea le, eisia, mō le tangata e whisili, e whapena winga, mea le tā waile upu lena a mata e tātou porkala me whai mai le tāla le whai au lea, o Yesu e sili ese, lona le lei, le tua e sili ese lona le lei. God is exceptionally good a o tātou rawa ia. Ioe, e mwhain tātou le lei, e uia ina wha le lei tele, ia pō le matua le lei ia, ia a o le mea sili na tāu, ia si wha autara iai. A o ino tātou fuli e tusi pese, e vi iai nu mafio anga. Ia o le nā, e maulalo mai si nuu, ia ai whai e lunga. Se i o fōila i mea nei o tausala night a meo au lotu, o mea fo i sorry. E tau walu whapei lalo le whaitutoa, mone tuinga i la vea e lungo se, e amo mai se tuinga o lea, amo atu se tuinga o lea, e fi nau po o hai e tau lunga ina o hai, a o fōila na whaamatala mai. Ia e whaalau mai, e whai o le toiti, 5 se fulu ingoa matai, ai whapena, e le mawhai o no tātou o ese ai, e fia atua e no tanga teina, e pei e whapena se la ngona o le tātou por kalame, e tāua nei mea ia, tātou te toe mata totoa, iei ma tātou wawai ai, ia e whesoa soani foi i lo soifua, maso wola.
Pena whatu i tau muri ata tō por kalame i le vaenga o le fono i te awhau, ia ma le vaenga fo i le whanga solo a le fast o le oanga i nei. Na o matamata to toa i le amatanga o le fōla sanga a le taitai o le tātou malo. Na ia amata i le vaenga le ta ua o tangata whainga ruenga le malo, ia po le vaenga fulu o ta ua o le public service i la tau ia o lo o mautofi o lo o ngā rulu le malo i le vaenga ta ua o CEO ma ACEOs. Ia o i la tau e pule, ma pule lua i le ngā ruenga. Whapea le manatu o le. Le anu amatatu ai o ngā ruenga ale ao le malo. Whai mai le tai o le tatu malo. Nisa na me whaia. E nao na wha mai pai pā, ia a wha matala le nao o lo nuinga. Na le wha taritari aia, ma wha taritari inu, ma wha taritari oti. Pe a wha matala i lona te lenga. Ai whai mai la le tai o le malo, e na o le kāpeneta o ia mar kāpeneta o i lātou o tangata ngā lulue. O i lātou ia o lo whaia ngā luenga a le malo suwati le ele ele. Really? O lātou suwati le ele ele. Ia peo nei mea i e tā ua o na totoa iai le tātou wa ai. Ina ia mawhai o na o ina whatasi whai maila le manatu. O Samoa e lalo le vainga a le Commonwealth po atu nu o le taupulanga a Britania i le vainga le whatemokrasi. A o ina suia le malo e le suia tangata whainga luenga. E tū mau pēa o na tangata whainga luenga po lea le whainga malo e o mai. Ioe, ai pau ala le mea kaumu whai afu le e tau o ieiso ulanguna i le vainga le. Na alu alu alfa amatalanga lea. E na taua lunga lava ia Amerika, ma le va aia le taitai le tatu malo. I le malo le nei, i le malo tele o Amerika. So le a whaia eri o le sapi le lalo langi, sapi sa moa i mea fua tu le nei atunu. Ai whai mai la le te. Auani i pei o le malo tele o Amerika, au mai sui le presidene, e saua le presidene, ma au mai iona tangata ngā lulue. System nā le nei atunu e fua ioe i le whaamatala tala mai i le taitai o le tātou malo. A o whea le mele ma te itu e le lalulangi. E o i se atunu ua e tasi o Commonwealth. Ioe, e whaasiusi umata i le atunu u le nei, ma le whaata avalenga o ana polo whaapor kiki, ioe, ma le whaata avalenga o lona tamao ainga. I le na malelai na le tala e masani ai a o ina tale pe flu Amerika. Io e whapena o na tale ai le tātou lalolangi atua. Ea, a whaira o lea e whaamatala le taitai o le tātou malo, le fia i le atunu nei, o lea le mea o lo whaamatala ai. Tā si a le atunu lea o ia turi loa Amerika, io e i le wha le malo le nei lalolangi. Tasi a le atunu o lo o whapena, le whatau te i le malo nei, malo komanisi, o Saina, o Lucia, ioe, a o le mea mali e le mawhai o no latu, ioe, sili atu so latu, sen po a mea tau malo losi o tau mawhai i Lucia. O le a leo mai o Saina na mawhai e kopi atu, ia whainga o le technology nei Amerika e tau mawhai ai a lātou mea tau ma me whapena. Ia wa aina. A tunu e whaura lau whaalongo le mena. Lua toru so talu ai, pe whahu ia so talu ai na tu vai ele si satelite Amerika i le tasi fo i o planeta o le nei larolangi. E sa ili ai le Venus, pe maua i nā le mea tau. O le vai le tau. 4 miliona maila. Ai wa aina le tala. Ia, pe toru e aso taru ai. Lua aso toru wha. O le matau tia rena, e itangi a lava le atunu nei. O le mea wha matala mai i le tau mawhai o le taitai o le tatu malo e au mai o na longono na le fia i Amerika. E wha matala ina o whea le mea le tau toi sa mo whea ngai ma Amerika. Communist Amerika. O mea i e lua o lea whete nai i le temi nei o le lalolangi. To e pau fo le nei o le atunu o le lalolangi o te pese i pia. O lea e whaafeto aia. Io e malo te tele ko minisi o le lalolangi. O le taimi ia e whala i Amerika.
fōlai fu ngā malaulangi. Ia a whai atu so le technology ngai o lai Samoa. E a fua mai fia. E a fua tu mea tunu ure nei. Ia la a taura le pua malafo mai. So le a. Se ia pifa pena. Ai o la u lea tilo ma le tau whaitau. E ala la o na ita ia Amerika. Ona e komenisi i o e le vaai. E komenisi le sila. E komenisi ma faufaunga. E komenisi me uma e te leani taimi o le tātou porkara me tātou te taranoa ai e Fasa le Vale. E Taunuu i o e whengai mare nei aso ia e pei o na tau mawhai tuai i le tātou porkara me. Looking for a CDLA driver job? E tā ua me nei mōlo sila fia Samoa. Ina ia mawhai i o na maua pia se awanoa tātou te a o ngā whaatasi ai. I whata a milonga o poro tama mātutua nei o lo lātou pūlea ma lātou wa aia le lalolangi o lana winga. E whaatsi umata lava le tātou wa ai. Aua ni ingata ma pū mo o le tātou wa ai Samoa i mea o lo o i totonu o le tātou atunu. Whaalau tele mai lau wa ai i atunu te tele o le lalolangi. O whale a onga siri nā na lelei e mawhai o na whaatonu whalawai lo tātou soifua ma lo tātou ola. Ael i o atu nu te tele nei ia mō lātou whaoa au mea tō tino e pē whapena se rangona taua ina utu atu au whala i o tawha ni ai pūle arta malo matua ia i lana mea e whai. Mai lo so ia ele ia ele situ
Yesu Tali tonu matang fai Tato te sama vali lana upu Ina te faali tino atu Matu ula tolo na file mu Ai imana tua sinile Na te pone lono loto Mai lole Na te fia e apene ono Tuilaepa sabari ese file mu Ai awai te file Ioe mātang fia nei nei pesenga tā mawhanau o le tātou atunu. Ia le na, e whai o le tau whapupu ai o aso, ia ai si tau wawai foi, ia si o tau iwa foi le whalongo, I isi o lo tata amino toa I o so mai, o lea o so mai, ia en mauana I pese ia, e si tau wasai ei foi le whalongo a whai o e whanonoa. Ia tā se pese fia, a whai fo o so ona fia tele, tā se pese whanonoa. Ia piwha pena, winga lona. Au tatu iaila le vaenga leo le public service po la tau tāta whainga luenga o le malo. Whai mai la le tala le taitai o le tatu malo. O sa moa la vaia ma le vaenga le malo o whatasi. E sui whainga malo, a sui lea vaenga whaupwhai. E le mawhai o nā awhiai tangata whainga luenga o le malo. Ta sila le mea te tau o nā au iei le ai a le vaenga le a le fast o lo o tūlai mai. Langa tasi le nā mea o lo whapopole I nai I lato o tūlai mai I I vaenga o e pūlea mtanga luenga le malo I o I lato o whai ma vaenga hui o CEOs I ma ACEOs I assistants a vaenga e o pule lango ma pule. O whea o taula iei le ai a tangata ia maleanga I le whainga palota. A whai atu lai mai le fast, e tū mau pēr mātou le ngaruanga, a leo wha manini o le taitai o le malo. I le ei se mea wha pēna, a whesuia I lava ia whainga malo, e tū mau lava le au ngaru lue a le malo, a o le whesili. Ina utu lai mai le I ta pipi tau sanga I e Fasa fulu. Pio no whai atu, o le tamafu, o le nei ainga sa iei tu tonu le amatanga lava o le vaenga lea, o lo noinga, e te tau o muri ta e le vaenga pei tai. Ua, amatamata tutoa I le te le fia o le tai o le tatou malo, I le atu nuni o Amerika. So se taimi e tarano ai, ia le tai o le malo I Amerika. E whapea, e thumb down le toina, e matuana le fia I le malo Amerika, mana purenga, e mana fo I whainga, te le lope ai sea, e whamatala mai ai a te au. There's something behind that, o te le fitano I te minei. E pio le winga leo tātou por kalame, public service, o I la tau tangata lue o le malo. A whai la o le sunga te tai o le malo, o le pāle mia, o lona tali I le su e tusi au o le malo, le chief editor, le chief auditor, su e tusi, sorry, le editor o le auditor, tali I son-in-law, CEO le tali I le finance, lo ia le afine I le MNRE, e whetaui I le maenga through marriage, ia le lo I sili le malo, o lunga I New York, ia pefa pena. Na ona ruinga na tatou por kalame. Se ina ona tilo lava la tatou Samoa. O te wha ia foila. Leanga o te le o whaalongo tua I nisi o la tu challenging ale melea. Ai e te tau o na au I ai le wa ai le tatou o tunuu. O whea la o ta oto ai le mea tau o le temokalasi. Ia male,
a o tū nā maanga wha komunisi, communist, o lea. O taita iri tama, chief auditor lea tali, CEO lea tali, finance. I'm talking about the finance, o le pei o ina, e na te pū lea se atu nuu, e oa i le lalolangi. A e matamata totoa na ia i meana. O le ala le si mea le tatu te tiutilo iai. Le ala si mea le tatu te vava ai iai ma le totoa i mea ia. Pe a fai o le teitai, e pule le atali i vaenga o le audita, pule le tupe, o le MNRE e lo iai le afine, ma isi mautofinga e feso o tai through marriage. Ia, e na tatu tala noa tu lava whapena Samoa. E pe pule a stafune i le la o lona waa. E pe e tatau o no tatu tiro toa i mea ia. E a o ina i tatu, ia mawhai e loa lau whaatatau, po o fia e te alu e te palotai, mo se suinga le lei o le tatu o atunu. O le matou tiute, mo matou whaiva, na o na lafo atua aufala, ia e tiptiro e tatu whataro whatu, ki run, pakawani, so le se pe ia o se au whaleanga mea tantai o te wa e te runga i, hele nā lo urunga ono, ma lo Faafetai, Luisa Whamausili, Burl Campi Tui, ma lo Faafetai Burl, ma whatamai Luisa Whamausili, ia le nā foi o lo whataro whatu i le tamaitai o, ia, tō umba tō vaenga, e Faafetai whataro whafu i se o tō whinele tamaitai o Ritauli, se furu taisia, tā lo wharita, o a mai tātou Samoa, a lo whatu, fofou leisi wau o hana matotia, malo, ia Faafetai rita, tausia o Manuia le tātou nuu, i Sawai, alo whatu, ia te ori tofine, tātou nuu i Sawai. O hana matotia, lo mafta mai foi, fou leisi wau, malo, le nā lava lo whai au tuawanga, mai o Pearl, John Whalua, Thomas Motunga, ia talo whalausunga le kopo, ia malo John, mafta mai, Faafetai ia le mafta mai i le nei vaenga o le afiafi. Vitau ato lima, ia whataro whatu le tatu porklame, i le nei vaenga o le afiafi, talo fauso, malo le soifua Manuia, mafta mai ina i pango Amerika Samoa. Barbara Rodney, ia talo whatu foi o lo mafta mai i fea. Talo whatu mai Yuka, po Yuma Valley, Yuka Valley, i California. Ia talo whapapara, ia malo le wheiloi mai, whalaniko Vito Leo, o lo mafuta mai i Tauranga, New Zealand, Faafetai le wheiloi mai whalaniko. King whai popo, whamonmole, pēm whai unta mai le tato le whātunga fau asiri o King whai popo LTRA 2008, ia o le lei uso, se i whai ia ona anga ia tule iai ona ena o au tato studio de terminei, a le a whapea on whai. Puava al fosio, malo Faafetai, ia le mafta mai, malo lava, ia John, whapena foi on whamalo atu, le lei o na tino fut farten malo, ia malo le on sai. Su e pasi en kokotoma, ia malo pasi talo fauso, malo Faafetai fo i le mafta mai i le nei tūla fiafi. O hana, tero tato le fia whiangiai, malo fia, Faafetai le mafta mai le nei tūla fiafi. Vita o tō lima, e le whatu saina si tama i atunu i le malo tele. O lea e maua mai i whaama i Samoa, e le o saina, ai o USA le maua atu kui e kui. Ia le nā, fui o pēo le mena a whaalongo longo to toa Samoa i mea ia, o i nāe manino ai, e le mena whatu tu, le ngatan tu i ele taringa, tu i ele vaai, ma tu ato i ele mawhauwhau, ina ia malama lama i vailaina, ma malama lama i upu, tā ua tele si vaenga le nā, le lava ua toe alia e mai o le virus lava ia, na fofoa mai totonu o le lap, o fea sa ua le lap le, o lela ua whai mai i le whamai, ai alatu i nei le vai fofo
e fo iai le whamai. Mea ia tau ona tiro to toa iai le lalolangi. Ai le na o le nofo matusi mai le 5 ia Amerika. Leanga o le meo le tala ave. Se le si taimi. Ia ma wha se ina ai tato Ai paua le mea tato te tilo iai. O fea tu ai le komenisi. O fea tu le tema kalasi. Ia pe o ina. A wane i se tia tato le malu o le taitai au. Ai whai au sa ilinga. Whai au sa ilinga e manino ina le tāua ma le sao o le maenga lea e talanoa tuai. Le tato si ufonga o le tai. So se taimi e talanoa ai le taitai o le tato malo. Ai tā uai Amerika. Ai mese ala sito ina le fta o matni Donald Trump. E whai pona iai. E pei e talanoa, pei e talaula iai le malo. So le ta fio lai so le. Over my dead body, e le mawhai o na utara no i se atu nuu, o loo whapea o na, ia lela, whai ele si atu nuu le virus, a le awatu i nei Amerika, le tui e whaafo i ai, whaafitari, o whaafena whai nei mea, pe nai mea ia tātou te tilo tutoa i ai, ai aua tātou te tua ia le malo tele, i nei mea whapea nei, ia, talofa seu, talofa Maria Fatima, le Vale, Faafetai sis, wheloi mai. Ia, o Naito Sala sister, o le na o fea, Asperton, Christchurch, New Zealand. Ia, malo, Faafetai. Well, conflict of interest, koe family business laws tui malana whanau i le space le na. Ia le na, pe o le winga tonu le na, langa le aila se mea la na o loutou pepese, a tiro tino, a sila to le format tile na, o le format tile, se format tile ale demokrasi. Le ai, e tasi ala sila, e tau te sa vale solo fo isi, e vai ai matai tūra vai ngana. Tai o le malo, Chief Auditor, son-in-law, CEO, Finance, son, MNRE, a whawhine o le loi e tutono le vaenga lea, o le loi e sili e kau i ai through marriage. Te ofo sole. Tonise nona, Faafetai, o lo mafta mai Melbourne, Australia, Faafetai Tonise, ia a Vitawa, ia le na, e le pei e mātango fie le tilo tutoa i ai. O na whai ai leo le whai unga le tangata, ai leo le whaanongonongo tala, sau le tala ua vai atu e pim, ia au o. Mana tua le tala le sia o sara unga le matonu, ia so ia. O le o le whiwhi au, o wha marolo. O le mea mali e, na wha matala i le tō ina lea. Le tau ai o le sami ma manu fele lei o le vao. E ka peteni atu la ia fe mai le tala. E ka peteni atu ia le afoi. Le iao, i manu o Samoa. E ka peteni mai le malie i peye tai mai le malie i o le sami. Fai lo le tau ai o le sami ma manu fele lei o le. E te sila fia fo ile le tau le o le funga usi ma le funga, le pise ngauru i pae maro na tino. Ua halu le taua. Ai atu manu fele lei o le vao, tofu atu ai lalo, piki lunga le ai, pena. Ai atu funga, se la maloa e ai, fai mai le tira apa a funga. Kou manu, alu iei manu, malo tatu, pena e lenga ioi la le funga pau ale o lana me fai ioi ava ia tula malo manu au i manu alu e tofu atu i lalo le tuli fo le e piki lungane tama ia fo ia ai oso mai mali e fa pu ia vai atu fo ia le funga so le se la malo ia fai mai fo le funga kou ia fa malosi alu ia le la malo tatu o le mea la utu. Lai matai le lei mai ai le malie, matai le lei mai le malie ngā ruenga le ia leo le funga usi, ma le funga, le ia fo pi ululi, a whapeo istam te whaiwhaiwa tauna e sila fia i o te whai atuai.
o le mea la o tupu. Ua aru le taua lea. Ma le lei loa e funga usi ma le funga lea. O le mata ia tu le malie la mea ia fai. Ava ia tu le funga o le a malo ia, wa au ia. Ava ia tu funga le a ma la fai ina ia fu. Ia manu la ia. Na au foi le manu. A vea i fa pena. Ua te ia funga le saua le ato le malie, tifa mai a le malie, ta ofi lo maritaua. Fe sidi lo le malie ia funga. Funga. Wa levan o mata ia mai oe. Ke ai masau mea o fai le taua le o lo tau nei. Na le paua le o na le pati mapo, a e vai atu o la fai ina tatu au, io e oso au ia. A e vai mai o la fai ina manu o la malota tu, e oso mai au ia tatu o le mea lea. O le a ufa salaina nei oe funga. A mata tu le so, o le a lua o ngutu. Le ara i tama o funga ngutu lua. Ioe, a o oe funga usi, o le funga, le a fu le a pi e lanu ruli, pi e lanu ina. O le a maualo ingoa, o funga usi le mai moa. Ioe, na o le usi au le mai moa, ioe, ma lua tau valvala au, a o ina, ioe, le ara i e meta o le funga ngutu lua. Au li ana le funga usi. A whapea o stanta whaiwhaiwa. A e tango e te tau sami lona o le vā o le mea whila ui ma leu. E te maua e le whaatusa o le manunele. Ioi, tara tu, tatu ia nga ia i mea ia. Ioi, e wha matala ai vaenga ia. Ia peo ina ala e maua mai ai le ngore ia lea. O le funga usi ia mane funga ngutulua. Aua ni whai tātou ma funga ngutulua. Aua ni ta i lua o tātou ngutu. Ioi, au ta pena le whainga pālota. Te tilo i le mea e te iloa e manuia ai sa mo atoa. Ai, awani e tilo sa mo ai le atunu pele i le mea mau ai sia tā mea sia prata. E te wa ai i le mea e manuia, tu sa fo i polo anko le alu le pālota. Ai a e iloa e oti ai le mea tatou. Sui ioe le ekisi. Leanga e le o se manuia mōni nai tangata. A leo o whaamtalatu. O le manuia mō le lau te lenga o sa mo ato. Tu sa foi po le a, ioe, so a inga e o te iloa e a foi. E ese le mea nga i ai, e a nga i se vaenga o nai tangata. O te le langolango ina le tūlanga whapena. Aisea, o te Samoa, o lau lea a whesoasoani i le tātou atunuu. O lau mata whaioi, o te le Vale whaamatala le mea ia te oe, ina ia mawhai o no tātou ngāru lue whaatasi, ina ia whaasau ina lo tātou atunu. O le malo komenisi, o lo lātou lea whaiva matiu te, by 2047, o le lātou focus lea. This is their focus. By 2017, by 2047, e atoa i aile se lau tausanga o la lātou, o le lātou mea leo lo tau whai nei. By then, o lātou conquer the whole world. So, o le vairusi le sau nei, e mawhai o na vaenga, o na whai avea ma vaenga o le plan lea, ina ia reduce ai le population o le lalolangi. So mea lava nei le lei o na lau tele i ai le tātou wa ai. E leo se mea whaafefe nai o e Samoa, a o le mea matala ai lau sila ma lau tangai o na e loa ile e tatau o na sui lau palota. E tatau o na e palota i le mea e o lai tātou. Finau le vaenga lea. O le public service, po tantangaru lue malo. Ina lava. O le Commonwealth, e whapena. E suia le malo, ai tu mau on tangata whainga luenga. Le tātou vaenga whauwhai, tautua, o le fast, o ai nisi vaenga Samoa first, i au tau tilo maleata mai i mea ia. E lea ngā fo i la o na o mātou awa vau atu. So le, ia e sasar so whanua tangata i le mea e olai. Le ai se manatu fori, tete fisile tu, ai au mai ale malama o le tangata ia,
e to at e alu ia e to tasi a o le mea o lo mo mia mana tua foi a o tatou whetanga o fia ngau fasina au tasi once you break it ai a tu whatasin fasina au se tau te fiu e ngau o le ata manino le nai a me tatou e le lei o na tutu whatasi lo tatou atinu ai le anga le alalanga ai e mo e aleta so le ai se ia mio fa le ia se e le leilo tatou tilo totoa i mea nei e le o ia le au e le au leanga le au le lei e le au e le o ia le matapia le Manuia ai peia o se tualalo e tā ua mea ia e whai fōi o le anga ia le fast ilo la tō pito la au e whai fōi o le ngā luenga le tio whaasala lau e whaalau i loa mahenga le tautua mai si vanga uma ai au tatou nofo ma va ai po ai a malo na pati le iai o inale yoti ai yo lo tatou atunu tatou te va ai po feangi e savili a malosi o pati iai o a malosi i pati iai i so le tatou te yoti ma tatou wanga sala le na tatou te o ifo le manavo ele ma le tatou wanga sala le na aisa se a ua le maadili a ule vevela ia e whiarorua i le Vale ia tai pe ia le o le whiarorua i le peturu le vao o ai foi o porum savai e tā ua nai mea ia lea la ua tara no mai le public service la uli ma tatu vaenga fesilingia vaenga CEO ma HEOs o company o le malo o i la tau le na o lea pi whapea le la tau ai i le teimini. A whai nei o te palota i e tūla i mai le au vaenga le whai a upea. Wha manino si vaisua lea. Wha manino, tasi le lenga te no e le leifo ina ieni sui wha tala noa tamasese. Hoi, tamasese o lo vai pe o le mea ea. Pi tau mātangatanga la ta nofo le ngā luenga, a whai nei e tūra i mai le vaenga lea o le are tūranga wau. Lea lau wha manino le taitai o le malo. Sui le whai ngā malo, e le suia tamaia. Eoe, pei o mea i e ta tau o nā o oina le lei i ai tatu. Eoe, fesili ngia i la tu o whai ma CEO, whai ma ACEO, o le atu o ngā luenga a le malo. Le ngā runga le tatu si ufonga o tai a fō. Ioe, a o tau mawhaia e le fast inisi vaenga. Ia, se i tā se tatu pesera. Na fō i mai fō ina, ia, e iai le si vaenga tāua. O te fia tala noa i lisi vaenga. O la u turi matai, ma la u whaalongolongo. Ioe, se i o tiro te isi rawa. I le vaenga, ia le tala o le tupe, whea ngai mara tātou atu. I se wa aifoi, a nisi o tā mawhanau longa, wa lewa na ngā lue a vea ma CEO o le tātou na mapule company, ioe e renga tau le CEO, i le EPC, a o le CEO foi, a le tātou company wa alele, ma nino le lei, ma mala malama. Se i o tala no atu i siana tama i whaamatalanga, mana figures o numera na ia au maia e whaata oto mai e whai e taula i ai le wa ai ar tangata sa ili ina ia ma whai o na o uina le le ai ioutou mawhau, ioutou whingalo ma sota mawhau. Ia pe a mai arar tatou peselea ai usi mai le whafonga. Sivi, Sivi, ane pe ano buloto, pe
mana ia upol pese ari pe asi fai male alofari e te lewa ai mai aso le o tamasi asi pe asi fai mali e mai si ami o tātou ta si le vaenga a onga o le soifuanga male ola ta te fiu ai e sa ili se awala e whaalelei ai le vāwhia ngai o oe ma le isi tangata. E whai o lo lava mausa lea e te ita i tangata lea. E whiu fo ila le isi tangata e tau ma whai mai i ate oe mau. E le ma whai au na vea, aisea, e tū mau pēa lo tātou wita i lea tangata. Whapena fo i po ai fo i o te tau ma whai e whaamalie. Ai awa pēo le nāturo le tangata le e ita i ate au. E mau wale taimi. Io e tau ma whai e whaamalie ma sua se awala. E leanga tasila vaenga ia nātura o leolanga e tatau o no tātou wawa ai ma le totoa iai. E le mawhai o nā e se tātou ma le mea o le mā. E oi, e mana ia la uput pese. Te le ali pe ai ba ai mai ali. A pe a se sila mai lava. I oi, ua tale ngangana lava. I oi, ua ta apa atu, ua tale au atu. O ta fiu e tau wala au e tau te le languna mai. O ta fiu e ta mo e atu tau te le fia sila mai. Ai whapena, ai leanga isea. O le soifuanga ma le natura o le olanga. E le mawhai lava o no tātou o ese ma le winga tau whaaleanga. Le winga o le ita i le isi tangata. Ai o le mele na maliwa Yesu. Ai sea, ina i o tātou maua, se vaenga ma se vaipanoa o leolanga. Ina i awaila. E se lama i le mea lea o te tala noa tua le teiminei. Na ua umala wa ese pe ua, ese o mata ma tia whau. Wa ngā i o mata i tau muli i le vaenga, le road show, lea le fast. Ina ua avela e la auli le ava noa. A sila totoa iai. Why all of a sudden, Lauli gave a chance to this gentleman? Oi foi, fa wo o fatu tielu. Na tuulo iei le microphone. Na ave ato iai la uba ai. E na matua i e sao te sa se miento e pa o tonu o matu fale. Ai se i anga i la mata. Pe e se awo tu ua le microphone i le tangata lea e suafa i a whawo fatu tielu. Whale a ongala len umaua mai ai. O le tangata o mo mea o whanumera. Whai mai le tala le tamalolea. O Samoa, o le tino i tupe pe a whaamatala whanumera. O lana tino mailea 1.2 billions e leo ni biliona pi ila i onu a biliona e leo tala noa la tamalo lea i ni miliona tala noa i le me tau o le biliona ale mea sai silina avi i o talinga ma neia i o le nofo tamalo ma breakdown mai le numera lea 1.2 ia ona breakdown mai le au mai le population o Samoa. O le population ang whanungo ia i le whapea se mea ua absolute le numera au mai. A o le whai numera e tau matefo le lua se la wafe le au whainga o tangata o loono nofo i tutonu o Samoa. Na whai maila i o le tala leli. A whai o le population o Samoa, male ai tālafu le o lona winga. E totongi tupe, e totongi ai tālafu o malawa. Mai ai le pepe fto a whanau le lua se kone taruai. Se ia pā ia le toi ina, toi lua fu se kone tu le lua. Mana ia i o le whamatalanga. Whai maila le tala le tamalo lea. A whai o le population, lua se la wafe, ai tālafu, 1.2 trillions, a whai e sa ili po whea le memoe. E maua ena. E ono wafe tā la o tangata umani o Samoa. E tatau o na tutongi e tau tu mamai nai le 1.2 billions.
whawhong mai, tāua nei mea ia, o mea ne whaimwhalea onga ia i tātou umarawa. Lua se lau afe le au whainga o tangata Samoa, i to tonu o Samoa, ia a whaila pe vai po le ale whainga whaia i le 1.2.4 po le alava billions whai maile tala le tielu. E ono afe le tupe you need to come up with one person. A whapela le ainga e to lua se fulu tangata o le ainga. Ono afe tangata e to tasi. O feo to toi le ainga lea. Ioe, a lea mai le li le population Samoa, in Samoa, ioe, e leo, not including the whole Samoan around the world. Na o tangata lava i tu tonu o lau ile te minei. O le fesili la tu lilo aile mea lea. A whai o le whainga lea, o lona winga, e tele o a inga i Samoa. La tu te le ma whaia le to inga whainu mera lea. E la e le to a tele o a inga o Samoa, e to a la iti ana ioi. A whapeo le a inga poto, ioi, extended family, po le nuclear family foi. E o le whaitau inu mera ia. Sea isi a inga Samoa na lungari ia. Sea fo isi a inga Samoa na to wha. Ioi, a le papa mai lunga to se fulu. Ioi, sa vali atu, se fulu wha tele i le ono afe le tangata to tasi. Ola e sole. A le fesili. Na o nei tangata e le maua uma e tangata o Samoa ma a inga o Samoa. Pe a whapea o le whainu merele. And guess what? O ai e kinga inga le mele. To e oti a tātou i e whafo. Aisea, leang fui e a apa ma i ai o tātou a inga. O tātou nei whafo. E to e oti a i si vai sua lea. Aisea, e le ngā whatia e o tātou a inga i Samoa. Le tai, o leo te tala no atu, i whikas, ia na o mai e lea fo i se fulu tau sanga i oe. O na wa aia le me tau tupe i PC, ia mali i PC. E soe manino le lei ta māloa, o lana lea mata whaioi, i oe, o lana lea mata whaioi, ma ona tiute ma whaiva, o mea tau whainu mera, ai mai se lava le vaenga tupe. Pe o le mea lana ni tau muli e tatu por kalame. O le matua whalea onga lava moa. Ja, uma u fasanga e yo o so computer fai yo vai atu le mea vai tu vai mar fale ai sia e ta ua nei mea e ta ua e langa e wana yo tatu na le falungo longo mata e peia on o challenging o e temi uma do your work, do your research. Yo e lenga tana o lo tau muri e falungo i tia fau e tau muri e falungo longo le fast. Yo, ai tā ua, whaisi na ngā luenga. Na e mata iai, e te le, e kisi e nā, ona o lau whai, o le whai mai o tangata i atu e, pālota mo le suinga o le malo. Ai o le aala o na e kisi, manino le leilo ma fau. Manino le leilau sila ma lau tangai. Yo e, ta fio la e, o lau e kisi lea, yo e safa ai, le numanai. Ai whafofonga i upu matala o whela fua i le teimi nei. Ua wha matala te māloa lea le 1.2 ma le lua se lau wafe le population o tangata. Ai wha matala mai ti a whau whainu mera e le manino po whea tonu e. E wha matala mai upu ai le wha matala ina i whainu mera. Ai wha matala mai te māloa lea. E make sense la ia te au. Ona e au mai wha tasi e te māloa mea ia. Ia mana usaha i linga o le e whai i nei i le vaenga i o le aita lafu o le tatou atu. E le whai ngofie, le vaenga fo i le tau o le Barry's Club, B-A-R-I-S, pi o la tonu na e whia ngai i o e male sa i lia o tino i tupe aita lafu o le lalolangi i o e mawhai, e tasirana na vaenga matua isoa la tau te le o maua tonu, pe fia se vaenga whata oto atu o le malo seina, e mawhai o na toi tutongi mai e malo ne i se lau 50 i le tuina atu iai o le 1.5 trillion e au fia ai malo tātou atunu. So nei pe o nei Fasa fasanga ia le Vale, io e le leia o no tātou Fasa whapena ai tū lai mai so na tūlanga le lei. Pau ala le tūlanga o te tari tonu iai,
Le ngata ina ia ua e malama lava o ia I au sa ilinga a wani I tō whaanongono tala. Io e aesa ili mani mautinoa. Io e mawhai ono tātou whesoso ani ai I o tātou ainga whaamuri mai. Ia malalatu whaatatau I whaatataunga io e ile whainga pālota o lo o Tuilaepa. Nei o te whaaftai tele se taimi o le nawa yaso e atunu mo se ma taimi whaalua mātara noa mo mua io e marafionga ia whao o whatu tielu. Ia o le fui tau maua se maa wanoa e mati tue tala noa I se taimi le o le vai aso nei po le vai aso fau ia pea mai le pisi o lo o whea ngai ma I rato I le taimi nei. Ia pei o nai Fasa fasanga le na io e mo le taimi nei. O ni ngaro ia te ore tatu porkalame io e o le Fasa le Vale a Taunuu o le ale ngangana. O le ala ngangana. Se mea lofa mai le atua le ngangana. E mo I le tala. O whea tātu te maua mai ai laungangana. Wawatu atu e porkalame Fasa le Vale a Taunuu. Ia pi o nei tala na o lau fe au tau mulimuli. E pe nai tau mulimuli lava le tātu porkalame Fasa le Vale a Taunuu. Ina ia mawhai o na maua se sao le lei mo I tātou whalea o ngā mea uma. E tā ua vaenga ia o le soifua mo le o la Samoa. O Samoa o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa ese ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili ese Samoa leto ala lo ufa sinomanga totongo tatupu maso solo aya ole ngafa se ifa apo ulinga ile ainana uau Samoa le atua o malama se ifesili atu isale vima o sitaulanga no fo ilele fulefu male ie talatala tanile atunu upelesa moa ua sele tanile atunu upele wapetia oe unefe tanile atunu upele fa na uato iele le atua ia alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava longo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala
ai tau whainga. O ala na ele a, o le ki a polo e ngoi koe whao mea. Kolona mahalo i le ngutu pepelo saule e a elo. E la tiro a la tausanga o le lua whemale valu. La tula fono le wha apa e wa e pepelo ai a u. Ua e kalepe i rongu wha apa e mala tau tonga i le atua e se sae re ja bibi o le atua e solia o e ilalo i ona vae. Sa inga Paama lolosi e tau o le taua E ino si a lo ingoa A lo fatu mo Samoa atoa Pui pui alona sa o la tonga Mai le anga o le polonga Samoa tatou tutufa atasi Ave ese de malo alemano feai Olongai o lau whanau I le lumana I moa so o sau Whao ese lo ua ia te tau e o i le whaavavau E la tiro a la tausanga o le lua whemale valu Lo tula fono le whaava e wa e pepelo ai a u Ua e kalepe I rongu whaava e mala tau tonga I le atua e se sae re ja bibi o le atua e solia o e ilalo i ona vae Ioe, e se fui Fasa fasanga siali, ioe. Le rio king fai popo, ia e pei o no tau whaafonga mai ai. Ia pe o le Fasa, le fo iso I le vaenga fo I le au tura fono, le ele I mai alfa masino, ioe, LTRA 08, ia por vaenga ianga I tonu lava I whanua ma ele o Samo. Lea fo I la sa whaatala no ina tuai, ia le whetalenga ia sufuina, ia ma se tasi fo I o sui tamo e mai le safapi, po le Samoa whamumua, whamumua Samoa, ioe, pi whapena o le sistemi ua uluma le wha, o le sistemi tuarasa, ia o le mea tasi. Iai la le latu vaenga lea o lo taupati ma ngai iai e turi loa le whaamasinonga lea. O lea la ua tau aso le teminei po fia tonu o a ngai iai le whaamasinonga lea ale lo LTRA po le lati roa o 8. Ia po le vaenga tonu lea fia ngai ma meo o whanua e wha le anganu. Po feala tatu te Fasa iai, pe Fasa I tasa pe Fasa I sisifo, pe Fasa I lunga, pe Fasa I lalo. A o le mea e sili o na tāua. Mo le sila fia pea Samoa, e iai le teimi e sao ai le Fasa ale Vale. Mai le mawhai o na se. Eisa, se langa o tātou o tangata ua tau mia. Io e tau mia, le suifua, ma le ola. Ta wai on ta upu te tano mu fa uma yela ta upu o le ngana o le ale ngana o fea sa wai le ngana se mea lofa le atua le ngana mo o e mao esa o le natala e pe yo vanga muli le nata tu por kalame ai o te fia tano pe la va ye vai vanga ale Fasa le Vale e Taunuu e fea luai alu I e o te manino o whalea onga mea umanei mo I tātou. Na o, whaanongo longo o te wha ia ne fionga I le titai o le fast. Le li o la uli a le mari toa. Na o tau whaanonoa I le la finaunga le na finaua I ma le titai o le malo I le vaenga fo I lea o ta ua
Io e lau mai e le taitai o le malo, le pepelo. Le ai se pepelo e o lua ma lauli. Tu fo i lunga laulia, la uatu le pepelo. A o le vaenga na le fasa le vale e Taunuu. I lau vaenga tau muli muli le no tau muli muli ai i le to lua lea. Le vaenga tonu rale na fe lafo i ai le taitai o le malo, ma le taitai o le vaenga whai fast. I le vaenga tonu rava lea na whape ai i le taitai o le malo. Se o le tau vaenga, o tau i e tau wha, e lau fionga i le sau whapito, e la uli, ma la to uma. Tau vaenga o le ni se senga ma le pau e le ingi tāpili, ua le aise tāpili. Tu le lungo o la uli ua tuli loa le fasi upu lea a whanua noa o na ua e lafo mai. Awe ese upu ia, io e ma wha maunga, io e al fono tanga le atunu. O so mai le ne a foi. Le fon fetalai, io e tamu whai pui pui. Ara winga lao le fasa le vale atunu Samoa. A whai e te whaafonga fonga. Mata i fofonga o i lato. Tu usa o alau sila i fofonga, ma tau wiu o saunoanga. Ma tau le lei vai leina o saunoanga. Ma lama i upu o le ngangana. E la e le whai watula umta upu le asone nei i le tā ua o le ngangana. Roto e alu. Ave itua, sau iluma, ave itua, sau iluma. Tu e rewind, tu e tilo, rewind, tilo, na o mauti noai. E pepelo i o le malo. Ai o te wha ia le sunga le lauli. Na te le ito e tuli loa ina. E o e, le se lea na au mai. Na au mai sa o la vere i malo. O le tau vaenga, ua pei, e o e, o le pau e le aingi ka pili. Ai na o toi whasanga tuna i e la auli, e challenge le fasi, le vaisua lea. Ai whapea mi longa i oe, e le teita i o le malo. Whaalongo le lei, na o whai atu, o te lei whai atu, o tou o le pau e le se ka pili. Ai na o whai atu o le a mio, e whaasino i le a mio la utau talanga. O nofo a le mo whapea sole. Ua tatau o nā o uina le lei tātou. Le anga e mawhai o ta alo tangata porkiki pe a le mātau le lei le vainga ngana. Ia vai upu o le ngana. Ia ma vai leina o saunoanga. O ina. A tonu o te toe wha manatu tui, o ai tonu le pepelo i le vaisua lea. Ia, lena. Ua o mana tua ave iloma ave tua, me fuila le tā uai, le technology le la tuni Amerika, o le platform le tunu ule nei. Na e sapi ai sa mua mane, ai a whaia e amea, so le feita i Amerika. A whea la tua le platform le Manuia i tātou laulangi. So le o si mea tō tino le tunu ule nei. A fai mai, ele peo Amerika le vesi. So le. Peo nei vaenga tā ua ia o tautua mo o e samo. Pea i tāra tangata i atau. Ioi, e langa e ta tauna o uina tātou. I liena o tātou o mai ni i tātou pese ma tātou tisiva ma tātou tisiva. Ne i ta tauna fai ma fale a onga. So se mea tātou ti tala noa iai. A whai sa mo o manatu e suia le maro, e le suia no whanofo, e le suia, ioe, e uia na ai tau ma lele le matu tautua. Ioe, e le enisi e inion wharitupe. Ai a mai a me lafo atu, e avere tupe sa mo e whesosone, ioe na, e tau ma whai lava. Ioe, ai sea, se le anga e le na o tau sa mo o suati le le fo i suati i mātou i whafo ese mai Samoa. E whai e manino tele le vai i whafo nei, o le vai suat, o atunu te tele, o lo tausini o,
po o ai e pule le nei lalo langi tātou te iai. Ia. O le vaenga tā ua le nā o le tautua i o Samoa i le nei. Aua te ita ia te au. Aua te ita tātou por kalame. I o e whai se mea tātou te loa. Awana ona tātou alalanga. I o e whai malafo se maa tātou e soaswani ai ia i lātou o loo tauina le taua ia mo i tātou uma. I o e whataro whatfo i tele i tātou o lo maftamai i le nei vaenga. Ia. Pe o le mena, a whapea o e sila i lau tala le whai atu i le pao e le aise kāpili. Msano po le fontanga i le lua i o e vai asu talu ai. Ana toi tele asu tei minu, toi e alu i e vai. O te fie lo tonu. Po oi tonu ale pepelo i le vai melea. E oi, whai mai pare mia pepelo la auli. Whai mai la auli pepelo la pare mia. So le ana mata. So le, e so le. Se le ia le tatu wa ai to ai. O e alu e fa i le mele o te fa mtalatu. Po o fea tonu le sao o le tala le tatu taitai a le malo. O te le i fai atu a mea o tou o le pau e le ese tapili. Aina o fai atu e fa sino la tala i le tou a mio. O le tou a mio e pei o le pau ua le ese tapili. E le ituri loa ina la lauli. Nanga aiwa ngalo ya lauli i o e le vai leina lea. I o e. Ana maua le vai leina lea. E maua la ina le tangata pepelo. E maua tonu wa ina le mea e tau po o ai o la ua. A ua tele le mau mea soli. Ia, o le na. O le tala le o na ia i tātou so le se i a mi o le ia. Si fai po fea le mea o le anga i. A o le wha moe maa ua lunga la vanoi o ni mea. O le ata mai la tātou filifilinga. O le ata mai, ia filifili ma le ata mai. Langa tau te tala noa lo le mea tau le filifili ma le ata mai. Tau te tala noa i le mea tau le filifili ma le atua. Te leo fai atu i te filifili ma le poto. Se ranga o le poto o le mea e fai pui e tātou. A o le ata mai la vaia. O le ata mai o le upu wha le atua. Mena e te tāu ai le ngangana. Mo la vaia. Tau tia o muli ai. Po o whea tonu e tū ai le ngangana whea ngai ma mea ia o lo vivesi ai le tātou malo. Whananiko Ulpwork, beautiful malo. Malo. Na mana ia pese le li o King Fai Popo. Lona winga la e elo mea Ea a le vaenga ngā le supportina le tapi. Malo peo ia a tonu e tau nei. A Messi Roberts. Nga e Fasa le Vale. A Taunuu. Lea ua Fasa King Fai Popo. Ia a lea ua kumai. Malo. E pe ia o lea la fai mai ia traifina. Traifina. Ia si whawasenga ni. Malo. Ia vaiu tumoe ale. A fia ia le. Pau ale o tai o vaiu. I pe o vaiu e apa mai i le taimi o le ola whaale anganga. Ia pe a vai tātou. Vai lo tātou le ola whaale tino. Ia pe ara mele suru a vai malo whaatai le whesoa ni mai. Ramsey si po sea alema. Ia le na whaatai tele. Ia le whilo mai. Ia le lei whaatai. Whananiko Vito Leo. Le na. Waila pe pelo farniko ia fai ane lau whamsinonga fia whiangia ai o le manatu a vaenga lai Samoa o lai eli e tātou ia whaftai fia malo mo le whesoaswani mai Vera ia se uma uwala awat ke Vera ia whaftai mo le whaftamai Ice Uni whaftai tele to tele au foule o te wawai atu iai soli ia le na tai Helen to Helen alunga type this foreign aid are not on time make me sick in the stomach if those negative people criticize America for what reason. We the people, Americans, pay taxes to operate our beloved country. Hopefully those leaders should reconsider
with that they spit out of their mouths due of being so hateful. Ioe maleava e te tawai, Faafetai. Ia, Helen. Pe o le whai atu rau tala i le mea o le au te matawina. So se taimi a tala noa le taitai o le malo Samoa ia Amerika. E leni upu le lei ioe au mai ai, ai mai se ala le temfi o tu mai ia Trump. E matuale. E ano tano whanofo ale a mo ta tilo sole. E mana tua foi. E tau ale tatou atu nu o le malo tuto atasi. Tuto atasi tatou ma le pūlenga isi atu nu o le toe apatu isi atu nu pūlea tatou. A o le mea tau fisosoani. E le mawhai e tatou ona whai atu whamunga tatou. Tatou te aapa i atu nu te tele. Le ngata o le tamau a inga wha le mawhau. Ioe a o le tamau a inga. Ioe i lau te lenga o le vaenga o le tamau a inga. Ia po le economy e alai o na si itia le tatou tamau a inga. Nei le mawhai e tātou e le lava ia le tātou o loa a mai whafonei ia o ai ara tātou te tue. Le ututuli mai mātou i whafonei e tātou ainga. E lafo atu tupe tau si ai le atu nuu. E se whautala i le nā me tele. Ai ma e le whape o tutuli mātou e wana i sisi mea. E tutuli mai i atu nuu te tele. E afu atua i nei. Ia mātou tongi atu tupe. E le ngata ina whesoa soani ai a inga lava ia. Ai le avatua tatou tupe teu e tatou ainga se feoti. Le ai, e avatua tatou tupe, no leo tatou ainga, e whaatau ai le mamo e whaatau ai le mea. Ia, o le taimi e whaatau ai tipi e le tax. Ia, e i ua nao o tu tonu le tupe atoa le tu tonu le Central Bank. Ia ma whata amilo i loa e tu tongi ia tatou ai talafu. Ia se whautala le tele. Tele le sawa tatou. Wa alu fo i le pepe le na tausi. O le ale pepe na tausi a Samoa. O le tourism. O le vaenga o tangata tawhawhau atu. Ua nei. Ua mate le pepe. A mai le ripoti a le main style o whanongo i na leila. Alu atau sanga sau fai 4 miliona. Sau le tau sanga. Na o mai le lua afe se fuluiva. Lua afe lua se fulu fe to ilo ina. Ai feto ia ina feto ia ile me ngata ile feto i ne se tupe. O mea umaia. Tatu te a o ngai ma fai ai fai unga tangata fai male tamai. Ai aua tatu te tatu te pe matala fusi ia va ai e le lei se i o ia le na lea lai au maile i o matala, po matala po ai lava. Ia tango la o e tui le mea na, tango le lei a fai o le mea na o iei o e louta mama loutina. Ia vaina iai, o i tonu lava la, a lea la o polo kai natu malau sunga. E te le to e saura i lunga i, ai o mea lana, na o i le lei o e si o ta mama suti. Vai le la ta o i fuar ta mama loutina. Talu wai, ni le ngā o lea e tau mawhai atu le tātou por kalame ina ia mawhai a whapeo mea nā matala po o fusi nā o ai o e louta māma loutina ia whamārosi ane tuif le lei io e tuif awha le lei na ia mawhai ia ona e maua vaenga na mo oe ma lea o oina e le i le lei lea o oina o oe e o louta māma loutina. Ia la o anga i atu i matua. Ia, o le whata mala o tātou. Ia, so na talafo ia saunoanga. O lea o te tautua ina Samoa. Iso se tafa o le nei ke rope. Ia, tonise nona. Ia, lea o te whesiri atu ai. O ai le vaenga le nā e iai le funga. Sorry. Ia, o le nai te sila fia. Ia, to a tele au funga a tātou. O lea olo i te minei tamafo ia ua ta i lua fonga. Li lo tonu po fere me tu ai, pe tu i o, pe tu i. Ia o lea la fai mai fia. E pule atu le epa malia le ngaoi, maanga kala e fai ia Amerika. Ia, le na, Ia.
Lena, Tonio Patrick Tupola, ioe, a mai tauina fo I le fono I le tai au nei, na whaalele fo I upu, I le whelafo fo I ngā le PM mala auli, whai mai se I longa e toa le, toa le valu, ni toa valu ni sui, o nā aloa ia leo se tuangai. A o le tolu po o le whā, ioe vai aso talu ai, na whina wai fo I, ia ma le PM ia whaalele ai upu, o whinaunga ia whaateitai. Ua le mautonu le toeina. Ia, lena, o upu e tau talatu ai e te tau o no lai se tangata. Ai, ia, le lei Faafetai vai, ia, puel, ia, mauri to vai, o no sai, tatu ia whapena lava, o le on sai ai whai ai li taronga. Minaka, Kirby, ia, sa, ia, lena, Fred Courts, malo, ia pi whapena, o tatu wapor kalame, mar tatu tautua. Ia, le mawhai on, le whawai na I lunga o le, au mai ia o la unga ruenga, o le ave ese, ai le whaititi ai, le whataunuina o tiute mawhaia, mawhaiva, ina ia mawhai on, maua se mea ngā mō tātou tangata. Ia, vai fo I tātou fo I se pese, ia o na fo I mai fo I lea, whaau hau tātou por kalame, I le nei vaenga o le fiafi. Sama Bangae alene mea We faya ita Vapea Ayona ulu Ainga We lau mai ulu matiba Pepelong iau Vai mai o au lo fatu Atu bea ile atua O ia e sila fia mea uma Tau mai a sau whanonga Falongo pela uauna somebody new But that won't stop my loving you I just can't let you walk away Forget the love I had for you Guess I could find somebody too But I don't want no one but you How could you live without regret? Am I that easy to forget? God will always be there He's been everywhere So darling, tell me now
waiting right here. God will always be there. He's been everywhere. So darling, tell me now, I'll be waiting right here. Le li'i o whaiwhaingo ni Ia, io e pi whapena ala mone whaina tātou. Io e piu o tau, io e i tuirero pese tamai ta i le na umatu nei. Ua matua po ngisa a tua le mawhauwhau le meo leita. Le no pola le mea itai. Poi e se ale me o to tama iai au le tam. No tara no i le lua o le lua vasu talua i le mata upu le whaavai o le tatou atu u lea na vivesi ai fo iti a whau. Whai mai whaavai i le atua Samoa. Whai mele malo le se mea e le ito tonu le whaavai le nā mea. Oi. O le tai whafo le whaavaa. Lea la ua whaamaunia, leo whai mai i al whainga manu. Leo ua tuu tonu le whaavaa, lona winga ua walo ia le tatou ina ua teu i tu tonu. O le mea te wai ia le whaavai o le tatou atunu. Māneia, tamai lea whaatataunga, ia ma lea fo i unga whono wa ngai ai. Ia le tatou malo ina ia teu maluai le whaavai o le tatou atua, o le tatou atunuu, whaavai i le atua Samoa. Le wala o no tatou o mai ai i le whaavai le sai le whaavaa. Io fia, ono se fulu tausanga, ono se fulu tasi, ono lua, pole ono se fulu tausanga, tatou o mai ai si mele sai le whaavaa. Io mo tatou longo i nei pea le lalolangi o tātou rawaia e whaavai i le atua lo tātou atunuu o Samoa. Pio le whiwhianga sili na ia te awaia ma le tātou porkalame o le vaenga lea. E ui ala ina whapea o le mea le sai le whaavaa lea na tātou wheoa i mata o atu le lalolangi o le tātou tanga vai o le tātou whaavai e whaavai i le atua. Ai li official, tu sa le na sau ia whapea le tātou whaavai. Ele i matua manino au le laftoa official le tatu whaavai ina ua tu o le fasili. O le a le tūlanga o iai le tatu, o lea ua o ina i tu tonu o le tatu watu nuu ma onga i o ele ngata o le universite, le na ua iai le mata upu fo ile o ta o le Confucius Institute. Confucius Institute. Ia, o lea a tatu fesili la i le merena. O lea le merena e a o ngai i o tatu whanau. O lea le mea ta o Confucius Institute. O lea le tu inga, ia, a tonu e whaafonga mai, i ti tama ma le teni a onga o le na ua i le universite. E te manino le iai, ma e malama le iai, le mea lea o te tala noa tuai. I o Confucius Institute, por institution. O ina e whaamatala mai ia i tātou. O ringa ngana
o le tū, manaanga, whaakominisi, o le ngangana asaina ua. Lea ua o ina i totonu o le Institute, Your Education, a le tātou atinu, le Universite, o tele o manino iai i totonu o kolisi, i o e ma high schools, ia ma tūlanga whapena, ai pei o lea o saili atu o te maua i totonu, o le papai ngala ngala, ia po le universite a le tātou atunu le National University o le Malo Samoa, pei o nai mea umaia, o te nofo ma o tilo iai, ia e mawhai o na lualuangi ai, le whaava le afo, le whaavae la le ua tu i totonu, lea sai le whaava. Lea la ua lualuangia ma le Confucius Institute. Ia, e a tama mai ai tātou tama mateine, o le nā o le universite i vaenga lea. Lea o whaamanatu atu ma o tala noa atu ai i le vaenga le nei o le tātou porkalame e Fasa le Vale. Ai Taunuu. Ona tātou tilo lea ma le mata i tū. A whai o lea ua ofi atu to tonu le vaenga lea ua taua o le Confucius. O le porkalame ea o inai tū maanga o le ngangana i ese mai le English ma le ngangana Samoa. E mana ia nā me pēa. Le asau tū sila iai. Ea lai ngā ika o le loto leanga i lo au le loa po se fan masa. Se malofia. Hela e nufo fo i ma ioe. Tu se to tele nisi so tamimita i lautala. Ioe, ai Faafetai tele. A wore fai mei tau le nisi o whalongono mai. Tu se i to tele nisi. Ia si i ota fia tasi tuai. Faafetai tele fia le whae. Tapunu uanga Vale. Ioe, ua pei ia lena Faafetai. Lea lai tauna malama o fia le mele o te tala noa tuai. Ioe, Confucius Institute. Io rea o ngā kau values. Ia, po lea lava le values ia au i nā o ta oto ai tutonu nisi o me ese mai e mawhai foi o na tātou tilo iai i le vaenga o le a foi, o le o langa wha keusiano. Pei o le keusiano lea e au tu iai le whaavae o Samoa, whaavae lungo, whaavae wha keusiano. It's a Chinese philosopher. Ia vai lai. O le ala le mea lea, ia vai le Fasa si Vale, a o le nai e fōringa e tauna sao. I mea malawa ia Samoa. E tatau o na tilo to toa iai o tātou o matua. Lea ngai lua fesasi iai le whaavae lea tau te tala noa ai. E lua fesasi ai le whaavae o le tangata Samoa, e whaavae lea. So le whaavae tātou i le atua, o le ale atua. Tātou tele o toi whaavae i a tangaloa langi. Aia, whaavae tātou i le atua o Israelu, o le atua o Tonga, o le atua o New Zealand, o le atua o Ausitalia, o le atua foi, o le tangata Samoa. O ina la e au i heri tātou tilo, ai lo le tau nofo mpala wale mai ia te au matalafo mai au tau i he. Ai le o le leise isa ili le lei, e se le Fasa le Vale le Fasa tuai. E oi, se le ai, se a wale tu fetu le lei ale Fasa ai te utali mai ua o fetau i mara. Ai a Fasa atu a sausi mea tātou ua uile mai. O ai la tua ia. O ai o tātou e tua ia mea. Se so le se ala maia. La sanga o tonu nofo ma tāua le vaenga le Samoa. Mai au se ue te ita ia te au. Langa le eisau me maua iau. E le eisau tupe maua ia te au. Ioe. Ai le leilo whaafonga ma le manino. Langa u tele o avatua se mea ngā Vale. Na o mea tau matau a mea ia o te avatua ia te oi. Ile te minei ina ia mawhai o na o ina whaatasi tātou. Lenga ngana. E alana o anga i lenga ngana le tātou atunu. O te fia i lana kalama i le vai na upu. I pe a Samoa, le krama. I le vai na upu i ona syllables. Upu taitasi. E a fua ai
ona. O te tari tonu tātou ngana Samoa, o te whai atu so o lava. E le o se ngana ina ni e manatu na au mai e le atua na lele mai mase a ngelu le tātou ngana. Tele mea e a fo e fausi ai lo manatu. A e a ngai le tusipa ia. Au mai sau mau le tusipa ia. E te lango inai la utala le whai atu ia te oe. E alu fo ilenga ngana lea. Tātou te o lava i Samoa i le mea o lo o pena ai. Ioe upo whai o le tātou atunu. Pena i lea. E le o pena ina i se singa ngana. E le o pena ina lava i se isi fo i whawai. Tasi a le mea le pena i tu tonu o le tātou o le maota whono le atunu. E pena i lalo le whaamalu malunga o tū maanga whakiusiano. E whaamalu le tū maanga whakiusiano i tū maanga nuu whaasamoa. O te taule langolango ina le mea e whapea e mamalu anga whakiusiano i le tū ma le anga i whanua. O te le ai le mea, aisea, le anga e mamalu lava. Le ngā ruenga le atua. E mamalu le atua, e au le ngā ruenga. I le tau wha mamalu ina i sa tātū mase tāanga nu. A o le ale upu e wha matalai. E pui. Le anga o tātū tangata e pui ia. E lau tū ma lau wanga wha kiusiano. Ai le mamalu ia tātū. O le atua lava ia e au le melea. E mamalu sili ese. A manino vaenga ia o na manino fo i lea o le tātou sila totoa i mea ia. Na o tā ua le Confucius Institute ia o mea le nā o lea ua ofi atu tonu o mawhauwhau malenga ngana i ese mai i lenga ngana e masani ai lo tātou atunu. E tā ua Ni whaitawina o se isi whapea. O te le ita i le malo saina. Ai sea, senang o tangata ola fu i pei o hau ma oe. A o le agenda a le tangata. I oe e tupu ai so tātou le whiwhia. Ai sea le agenda. Le meara na o te refer ina i lava oe. Alu i le 100-year plan of China. O le agenda le na e tātou te tilo i ma le totoa. O no tātou roa i lea. O le by the year 2047, pa i se tau o mea. O ina o le mawhauwhaunga o tangata kominisi nei, by 2047, a toa i aile se lautausanga, ua tatau o na pūlea e saina le lalolangi a toa, including Amerika. Vaila ele o pongisa le vai ele atunu nei i meana. Meana te whātua i Samoa. Le ai e tātou te mata i tala, i ale au atamamai, ma au popoto, ina ia mawhai, o na malama tangata whaitau, ia ma tangata tusi, ma i rātou sa ili i mea ia. Aisea, tātou te sa ili umanawa, ina ia whasau ina. Sa ili fo i tangata tonga, sa ili tangata, elena o tātou Samoa. Elena o tangata Samoa, i o tau whaisa ili umanawa le lau. E o foi lai le atu nuu nei o Amerika. E ala i o na vavao, Biden nele tūra i mai, ia matangata e muli i a Trump. O le la tau foi le vai. A wha le tonu le atu nuu nei i a saina malana plan le tau. O na o le atu nuu komunisi aia. E le planinga i se furu tau sanga. E le planinga i se toru se furu fa se furu lima. E plan i le se lau tau sanga. Lona winga. E matu le si generation so akuma le si generation so akuma le si. Ai tuto a tau nuu lava. O lona winga, e ese le anga tupulanga na tapena ina, ese le anga tupulanga la te whaatau nuina. Mea ia, e tā ua tele Samoa, e ta tau o na atoa, iai le tātou wa ai, na aua ne i tala ole ina i tātou, e nisi tangata. Mana tua foi, tau te whioti uma, whioti le pale mene se temila tamai, tūla i mai le si anga tupulanga tātou, a le mata alia la tātou i le taiminei. E pangatia la tupulanga, lesi tupulanga e li whananau mai. E a fua lai le ala utala. E a fua lai le 100-year plan lea. A o le mawhauwhaunga fo i lao le atunu. E a o atua
e le o atu whatanga o atu. E o atu a ina no nofo ia e ona tangata, io e pu lea mea uma, e sea, te leanga ua no nofo le sami tangata o le atunuu. Ua whau waa i lunga o le sami pau lea o le lato waai, tilo i atunuu o le lalangi olo o tele, le lau ele le o whangaina. E whaitau le plan lea o te tala noa tuai, e maua ia i tutonu. Mea ia o te tala noa tuai ia te oe i le so ele se mea la te ita mai ia te au. A he te tauna e fia. Se o le mau atu ia nai, it's a free education, mo tātou uma. Ioe tātou teanga ia e o ina ai tātou. Ua te le mawhauwhau mai lunga ioe. Ua te le mawhauwhau mai sau Faafetai. Se o le tau te o ngā whaatasia, se ngasi a mio whalele ia tātou, ioe, ia usi mera whawhau. One. Introducing Richard Parker, your girl Azzy right here. You know what it is, yeah. Coming straight from down under. Come on, RP, let's show 'em how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why. Comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. A fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why, oh why. Oh baby, why you left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Thinking back, I could never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Oh, baby, why you left me behind and broke this heart of mine.
time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe, apa parusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi atu matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 Faafetai tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour yours. O mi te tonu lau o luau, baile te te se nei ma imau, a fi mau o le tama, baile lau ulu ne ima tala tala, le lau fai pito te tonu, vai ima sai pa pe o se pomu, le la mai loa o le tama se fa ala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maise arka male, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo ka kui nia ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwela tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai mei. E maua umai nasi, te latu o mana le au Rupert Junior Market, i te tonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o Valu o Lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pe e a whio atu matala atu a au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le 5 lua Faafetai tasi Iva Valu Valu, El Rupios Junior Market. ina sikaili, luau ma mo e file mu, o sel si. Sam. Ia. E ke lo oi. E Manuia fo i le vaenga le o tautua le El Rupios. E keile vaenga ia. Oi sole. O aso whanau, o whai puiponga, ia o vaenga o mawhapena. Oi. E whai umala vai lato. E o iai le latu tautua. Mena e Manuia fo le tautua le vaenga le. E iai fo i la ma le poa vela e te whaatonu e fo i nā le kamaworo le saistu. Oi sole. E te wawe whaatonu iai ma wala au e numera le iai. Ia e whaina latu ta pena una umar vanga le nā. Wina e whaatonu nei, o areo lato e whaavela le poa lato oi piki mai. Ia e nā le pauar me te whai o le wala au iai, whaatonu, ia matau ila so te mana umi iai. Whetau i la, o lana o lesa whono mato ainga, e fia whai fo nisi wa tai. Ia e whai uma, e le mauara i si vaenga noni i e tonga. Nā o le poa vela lapa. Vaenga o le saistu, e lo tamate tele fo i. Mana, nei ala. E maua lani pepa keke fo i e whao ngā i le. Maua uma lapa. A matau lia fo o le teimini o le coronavirus. Ia ua tele i na ngao whatafude. Ai le umia te toe rotu lesi teimi ua toe. Toe maua fo. Ia e. Maua tanga leisa.
Maua malapa me whapena. Ma nei ala. Nona winga la waru lai o la vala au la e se telefoni vala au. Io nei e telefoni. E te vala au e telefoni nei ma fai no iai. O le telefoni le sa e au mai o le lima ona lua fafitu tasi varu varu. Ia nga. Numero na. Le au Rippers Junior Market le lato au nanga e whaamari e nai o lo finangalo i le pua avela o le size 2 vala au nei ia Rupen. Lima ono lua fafitu tasi iwa valu le address po le tuatusi o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California iwa o valu o lima. El Rupios Junior Market i Long Beach. Ia orina. E le tautua ana ma le onanga le El Rupios Junior Market ia pei o no tau whaafonga mai iai. E le mwhaina misi ati o i le vaenga lea o le ai o le matawhanga umi po le City of Long Beach i lunga o Long Beach ma le 52nd. E le ngata fuila o me tau sami. Ai o lea o te vai atu o le whapea o le o to iai le Western Union tatou fau. Le fuila o iai le Western Union i ma le vaenga fu le taua o le Rears. Le Rears Money Transfer mo i tātou i e fie tia i tupe i Samoa. Ia e le leila wa le anga iane i le tautua ma le aunanga le El Rupios Junior Market e tia i ina se lau, lua se lau, tōru se lau, wha se lau. Ia langa e le leite le tātou, le leite le tātou fie ta tia i tātou tupe i Samoa. E ati na e ai o tō ainga, o tō fioanga, ai maise le tātou atunuu. Hoi maritala. Ua oti le mea tau tourism na pei e tasin ia ai pau alea o le vaenga tu tasi e le umwhai o whatamala le tūla i mai e au auna i le vaenga o Samoa. Tātou nei e tia i Samoa tātou tupe. Newe. Aua lare toi tia i le pinko. Aua lare toi tia i le afo i ia tasin me ora to ye ni pinko ma na ia fu ni tia isa o i e mafai ona fesosoani ai i o tatu ainga le Rears Money Transfer ia ma le Western Union le leile rating na no tilo ni pe ta la fia e lua ta la faiva pe lua ta la msene ia le na tia isa o tatu tupe i le tangata to someone really in need. Ai ortia ia i mea o le o mana o mia e tātou. Ia pi o le whasalong whapisisina i le vaenga o le tātou tautua i le nei vaenga o le afiafi. Una ua te tiro teim whasumalo minute te ele tūlai fitu rana winga to e se furu malvala minute o na tāle o le tūla e valu wha o pea le ua lua o tūla whasumal fitu rana tuitea toru o tūla. Ia, o na winga ele o toe mamau fo'i, ia se umi o lau tautua mo oe Samoa i le nei vaenga o le afiafi. Ia usi mena whaafonga, ia o whaafifianga o whewhiloi i le nei vaenga o le tātou tautua. The lover ever really cared. When I reach out for you, you've always been there. Now I'm so far away and baby I'm scared. I never knew lonely till you. You are my rock and the strength that I need to keep me safe in this path that I lead. Now I'm so far away and baby, believe I never knew lonely till you. Never knew lonely
make up to the times I've been gone. I prove I love you in the words of this song. Back in your arms, girl, is where I belong. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. All right, see you at Paradise nightclub. Faafetai lava. Io e Lili o Samuelu Tiukun, po le o Sam Tiukun, ia ma le pese au tu whaafonga mai iai, ia wa lava le whaanofo le leia, ia o lau whaafonga. Anga Samoa ni tula fiafi, e na ua whaasu ma minute te ali tula fitu, toe se fulu maratolu, minute tā li tula valu, le fiafi o le asolulu, ia po le aso tofi fo inisi vaenga o le lalulangi, ia o lo o tau mawhai lava le tatu tautua ina ia mawhai. O na longo pui eli ina, io e le whaafonga anga Samoa, po o whia lava o le lalulangi o lo o mawhai o na mafuta mai ai, ia ma maua mai ai whaasalonga, ia alau si ufufonga o le taia fau, malana tautua whaiwhaipea. Ia so taitasi o le vai aso, io e Tuilaepa Faafetai sua ma le polkalame, io e o le Fasa le Vale, ai Taunuu. O le soruru o le vai aso fau, e tue whaawawinari tato polkalame masani, ia uto Manuia, e whaatautai e sunga le li whaiwhi au fo mai, ia misi po wena tangaloa, o na ua tua noa fo i nei aso. Na o amataina tato polkalame Fasa le Vale e Taunuu. E tau ana i se mei enka iai, e taula iai, ia le tato polkalame, o te fiafia lava i le ngangana, i lona vaenga o le vaivaina o upu, ia ma le kalama. Na o matamata i le mea le no o vatua whaafesili whapena, o whea e sa wai tato ngangana. Se mea lofa mai le atua. A whai e te sila fia o le mea lofa mai le atua. Se i o mainga se vaenga e alai o na e iloa o le mea lofa mai le atua le ngangana. Io e te whesoasoani mai ai i le tatu tautua i le nei tura fiafi. Pei o le vaenga mulmuli lea io e o le tautua mo o e Samoa i le nei vaenga o le fiafi. O talu i tala o le kenese. O le taeao ma le fiafi. O le fiafi ma le taeao o le urua i aso lea. O le fiafi ma le taeao o le aso lona lua lea. Fa solo mai aso lona tolu io e tau alunga lava i le tangata. Tala o le kenese. O fiu sa ili ai. Pe iei se vaenga fa pitoa o le foafoanga lea. Na whaia ai e le atua le ngangana. Ioe, se pio nei mea ia, e le leilo tātou tilo tāua i. Ona ua ngai mai lole i le mele masani ona utala noa ai, o le ngangana. E fausia, e fau, na fau e ai le ngangana Samoa. Na fau e tangata Samoa. Na fau e urua i Samoa
na o lātou no foia le tuu, o le ale tuu, o Islands of Samoa. O le tatou ngangana, o le tatou taupu, o te leanga I tele I meo tala tuu, ai o te anga I saoa I upu o le ngangana na te whaamatala ina, maia au maia I a te au, ma tatou uma, le tonu ma le whaamaoni e taipi o le upu le o le ana mua e masani o na utala noa tuai o ana o le fua o le taimi, o le ale taimi o tangata na mua mua. It's not so much o tangata na nofo I ana, o cave people, pe o le au mai e nisi, ai le ai o le upu na whau mai I le ngangana. O fia e whaamatala le vaenga le o ngangana I o Samoa. Ina o tiro tuspa ia. E o mai fo ia I le olo papelu. Alu sa ili ia whaitau, pe o ina le tele na o ia isi whai mai o ina na ta ape mai iai le lalolangi te le malenga ngana. Au I o lau lea sa ilinga, e a lai ona utaritonu, o le mea na au mai e le atua. Na au mai e le atua I le tangata lona si o manga. Longa surrounding, longa identity, o te taritonu ina. Na au mai e le atua ina, e oa I le nuu o le atua. O le au leanga I tele tuspa ia langa e fito I tonu I au whainga aluenga. I la tuna oa o whapitoa. E pei e wha ui tua fale la ngangana e ina ia mawhai o na manino. No, pauale o le amatanga o le kenese o te whiwhi o te le uro I tala o le kenese, ma le tala lona lua o le kenese, e te whiu e sa ili na I oe tala o le uro I aso. E o I le aso na fausia le tangata. E le isi aso whapitoa na whau ina ili ngangana. Ai le vaenga o le ina ua uma o na fausia e le atua manu fele lei, ma manu fetolofi. Na fai mai lo le tala le atua ia atamu. Ia manura ia nei, tango e whaaingoa. E le I whaingoa ina e manu, e le atua manu fele lei, ma manu vai wha. Aina ona ta pena e le atua, ona tu urole I le urua I tangata. O le ngā ruenga le urua I tangata, o le whaangana ina, o le whaingoa ina, o le ale merna uata ma ina. O le whaingoa, o le ingoa, o vaenga o le ngangana. Ai whai mai le tala I one, sai le amatanga le upu. O le atua, le upu. O le ale upu. O le atua, o le upu. Word, God is word. O le upu le tau titano iai. O upu le ngangana. Peila o nai mea whapea ia. Leala o tilo a ui e tatu porkalame. E Fasa le Vale a Taunuu. O le ngangana Samoa, I lo u taritonu. Na ave e le atua I Samoa, lona si o manga. O le hari si o manga. O le ngā taifale, o le sami, o le tuavao, ma le vateatea. O le tā whatolu le nā o le si o manga. Na fausia I nā le ngangana le tangata Samoa. So se upu ala tau te tilo iai. E tau te ai iai o I nā I le tā whatolu lea o le si o manga na tuu e le atua I lea o ngā sami. O I nā na ta pena mai iai o tātou tangata mai le amatanga le ngangana Samoa. O te inana le upu lea o le tau o le mativa. Masani ia ona utala noa I le mativa. Tau te tala noa lo le upu mativa, te le atangata e tala noa le mativa e oso a I me maua le tino. E oso o tupe, tau te matitiva I tupe. Tatu te matitiva I mea fafanga. Tatu te ai tilo to ala vai le upuna. O le mativa. E au mai I nā le mea lea mativa I tatu I le teiminei. O lea. O le vā. O le vā feso o tai o le tangata. Nai wha uma I le upu mativa. O le vā. V-A-vā. O le ale upu nai a mata I le upu mativa. O le mati e sau I le upu nau mati po o le mati. O le fausanga la upu. O le mativa la valaia.
tau te wa ai e le upu mativa, it's not so much ua mātitiva tātou I tupe. Po ua mātitiva ai mawhai on tātou whapea, ua mativa tātou I mawhauwhaunga. Ioi. E te loa, tau te mātitiva lo I mawhauwhaunga. E sili e pe ano tātou mātitiva I tupe. Aisea, langa e oti lo mawhauwhaunga o tātou. E lei loa e tātou tau sile vā, ma le istangata. Lei loa e tātou tau sile vā, mātua ma whanau. Aisea, e mo o miala le toe mati o le Valea. Lono inga tātou tano o mativa, e le tau te le tara noa o tātou mātitiva I tupe. Ai o tātou mātitiva, o tātou le loa le vā whea loai. O tātou le loa tausi le vā o le isi tangata, love and respect. O le ai se respect, yoe, o le ala le me tau waonge tātou le mele, o le ala me tau toi whai e tātou, toi mati le Valea. E saua ina le upu mativa. Yoe. E le o le mativa la whape o tātou, e mawhai on tātou matitiva I o tātou mawhauwhaunga. E o tiro tātou mawhauwhaunga. E whawhewhea nā tina I o tātou atunu mo tātou a inga mai kānesia. E vai loa tātou mawhauwhaunga. Le mawhai o na whaonga aina te tau o tātou mawhauwhaunga. Eisia, e te tau ona toe mati si menea. Le vāwhea loa I o tātou Samoa. E te tau ona toe mati. Eisia, o le loa e tangata matua, whapale I lo la vā ma tangata le titi. Ua lei loa fo I e whanau le vā ma mātua. Ua lei loa fo I e mātua whapale I le vā ma whanau. O le ale me taun whai. Toe mati le Valea. Mea lana o te taritonu e lava au. O re ngangana, e re se ngangana na lele mai mase angelu. Ma tuu mai ia I tātou. A o re ngangana na fausia. Ioi, tele upu pe ona utara nofo I le upu o le nofo alo. Ma le nofo ialo. E le mawhai ono tātou tala no tutusa I upu na e iairo na e senga a iai fo I le mafuanga na mafua I ona fausia e utua a mani o matua. Eoe, o te le lango ina I le upu nofo I alo, a o le upu nofo a alo. A ngai pēra le tātou ngangana le ave pēr I Samoa. O le taimi a tātou te le loa I le tāwhatoru lero si o manga o le tangata Samoa. Tātou te yongi e fu ina I le ngangana. Tātou te le malama I fu ina I le ngangana. Eoe, tātou te le loa I fu ina I le alime. Vai fu I le upu le vala au. E le se upu na tongi mai le langi. Na fausia le upu vala au. Mo oia na e soifua mai ma e ola I Samoa. A e alu le tua vau. A e le tua vau. E te whaalongo atu rau si fofonga e alu pe e toe reflect mai. Pe e toe fo I mai. Pe e toe fo I mai ati. O e pe eko. E toe sau I ati. O e lo leo. O le leo e sau I le vā o la au. E a fuere upu vai. O mea umanei. E te tau. A whesa oi. E sau le tua vau. E le se upu e maua mai taisami. E maua mai le tua vau. O le leo e sau I le vā o la au. E te le marmla mai, se ia vanga na e ola mai I le tua vau o Samoa. Na e te tonu me le upu le o te tala noa tuai. A e iute le vau. E alu leo te ia lutu whaalongo tu pi tu e fo I mai le leo na. I vau matua. O pe o ina e fausiai le languna I o e Samoa. O re ngangana Samoa. E le se ngangana na tongi mai rungai le langi. O re ngangana na fausia e le atua. E a fua mai o tutua a mani o tātou matua. Le mea lalena. E le tatau ai ono tātou whatala le. I le ngangana. Aisea. Se langai le o tātou mana tua whare tala tamaro le tupuare ni whai mai. I le au whai sua vai. Ma le au fu e sua vai. E ese ala o latu na whaia le umpusa ina le umu. Ma a mataina le umu. Ese I la tōna le watu afu e le umu ai. O tātou la, o tātou tangata fu e umu. Tau te le I whaia se ngangana. A le arme a tātou le whai. Wha a leanga le ngangana. Tātou o tangata fu e umu.
e te tau ono tātou fu e le leile sua mai. Aisia, se langa tau te ai ia i la tau na amata lango le umu, ma pou le umu, ma pusa le umu, ma fetui le umu, wai upu ngangana. Ai o atu tātou ua umana tau le umu, pusa le umu, tau le umu, tu e me ai. Pau asia tātou me fai. Ora tātou atu e fu e le umu, ia matau samiloa. E vai me fai ngofie, a ua leanga ia tātou, ua o pū ia i tātou ringa ngana. Aisia, se leanga e tātou te manatu e whaatau waa le tātou wa ai i mea. Ai e tā ua. Ina tātou o lole i sā moa i te minei. Le anau sila le ngana i to tonu o le whalifono o le atunu. Le anau sila le ngana i a tutuila ma Manua. O le lau sila ma lau whaafafonga i le e au e mwhain whapea maritanta so i e te fia poto i te le ilo se pau. Tofu tātou mani mea lofa. Tofu tātou mani mea lofa sa ati mai e le atua. I mea whapea. Tātou a whaila o e maa o tangata fu e umu. O le pauale o sia tātou mea na whai, o le tātou e fu e le umu na whai o tātou tua a, ma o tātou matua. So le fu e whaalelei, fu e whaalelei, ai au tātou atu whaatafulu, sia, leanga i le, po le ale vela o le umu, e a fulu, ina ua le lei o no tātou te penai. Upu nā e tā uai, o te fia tele le kalama, o le ngangana, ele o se tangata o le anganuu. O la u ta whaioi o te fia le ngangana i lona vaevaeina o upu, ma le mea e maua ai le upu. Mea nau tele ai me o talatuu, ia e pei o le ie tonga, e tele ie talatuu o le tātou atu whapena lalanga mai i whalaufuta ave i tonga ma fo mai ai, e sela o te tilo i kalama. O le upu tonga, e sau le upu o le tō mai. Sau le upu tonga, o le upu o le ie tonga, na tō o le ie na e alu foi lai te alu, sau le upu wha Samoa, o le tō maanga, po o le totoma, po o le kokoma, po o le kō maanga. O lea, e te alu e tō mai le ie. So, o pe e whengu fia ia tau, lor tatu sa ili tala tuu fo iria whapeo le ia mafua mai na avi tonga mai. O te le whase se ina, le nātala. Ai o te fia i le kalama e whaamatala mai i le kalama ia tau. Le moni o mea moni fia ngai mana tātou atunu. O le nau waile, e se fo ila o tilo. I meo tala tuu, ma mea whapena o te fia la waile ngana. Sila la i le maota fono o le tātou atunu. E a nga i lava i le whailanga i le se ngana na fausia Amerika, o le ngana na fausia i le si o manga o le tātou atunu. O le ale mele tū la i mai le ngana a tātou i Samoa. Matua o ti lava ngana. O le tangatai o ai le ngana, ma le tangatai limit, e lei, lana ngana o le Samoa moni na leala o ina fai sila to alava ona tatu whangaina leo le upu tatu ngana i le ngana fai ngofie ia malama ai tangata uma e sao can be right and can be wrong lea ngai mawhai ono tatu tala no whapena i le lava o le ngana ia tatu. E te sila toto ala vai le taita i o le malo i o e lek i le ngangana. Ma le taita i o le vaenga le fast. O inana lea e autua i ai so tauwhi. Tasi le nā vaenga e a fua mai ei whale tonu o le ngangana. Na tatu whaongaina ro leo mea fo i e whaonga le ngangana whaingofie. I o e ai mapuna mai ei talavalea. E matpuna mai ei tala le tala whiangai. O le ngangana le tangata e ei le alofa. E mapuna mai e a fei upu asia. Se langa o le Vale. Le vala leo te tala noa tuai i le mea ta ure mativa.
o le vale ua iai le vale, ua le mawhai e tātou na toe mati, ua masaa upu. Ua masaa upu le mi ngao, ma upu le talawhengai, o le ala le whaitau o le tunu. Ai le whape o le mi ngao le taitai. E oe, o lai lava e lafo sa, ai sea, e ongi e le ngangana. O na whao ngai le upu whaingofie. I oe, ai whai ma mea e lapea ai le tautua ma le au onanga. E taua le ngangana, i oe, e le o se ngangana na sau tu e le atua i a kapirielu, pe ave le atua i oe, i se angelu ma whai i aile whatun, alue ave ma Samoa ngangana lea. Alue ave ma fiti le ngangana lea. E le ai. O le mena o mai le atua i a i tātou. O lo lau ele ma lo si o manga. O i nā e mawai le ngangana. A e alu foi lai le olo paperu. Ma lona fa ese ina. E le o ma fai o na fa matale. Paule mea, ta apele lalolangi. Alu le tangata i le mea nofo ai. O lona si o manga. E a fua mai ai lana ngangana. Fasa le Vale, ai Taunuu. E oe, o nai vai inga le na o le o tūlai me ei Samoa, i le taiminei, ua tua sae lua la ngangana. E oe, ua le aise lofa e a tangia i le ngangana. A o le tangata lava i ai oa i le ngangana. E te vai fo i ai e a tangia ai fo linga o le lofa. E sea, se ranga i loa tautala i upu e mawhai aina, awane ia a fia leisi tangata. Mai e se atau fo i tuspa ia, o se whai atu raka. Tala tuspa ia. O whasiu tangata. O se whai atu o oe o le vale, o oe o le whasiu tangata. Mai ni matautia. Matautia o le mea o le ngangana, pe a o ino tātou le loa o na whaasoa le lei upu. I oe, tātou te tala noa ai. O le isi la mea, po le hafo i le oe le ngangana. Ai apu lea i leita. E na o upu valea upu e sau ai. O au, i aifu i teimi e whapena ai. E matua i iwi mata linga o lo te o lua mana ufana. Ia ai whaasolo ai la u whaasolo pulu tu tonu pe au o ina pū lea u leita. E oi, au no tatoe no fua lea mo ta whapea sole. Tua leanga te lele nei mea. O ta elo i lunga o le whonga o le upu ita. Ta maa lole na maliwa tu nei. O la ufalea ongana na maua mai ai. Upu lea o le ita. A o na e ita o oe o le mea elo. E te nofo fua i lunga o le whonga ele. Wa e elo i lunga o whanga ele. Pe ao o ina pū lea oe ele ita. Ai ese le sa o sole. Te ita lo o tūru mo le whaata. E whai o lo ta auleanga. Ai toi alu watu i maleita. O le matua mea valea le tilo. O le matua mea valea i le whaata. Isea, ne ua tailoa. Ua pule le ita i a teau. Ia, e pei a wha umatu wha pēnā le tātou porkalami Samoa e tā ua laungangana. E oe, o le upu whetalai na whausia ai oe mau. O le mori maule nā le kinese. O le upu whetalai a le atua na whausia ai le urua i tangata a tamu. Na whausia, paula tangata na whausia ele atua i le palapala o ai, o atamu. Ele i whausia i se palapala eva. Paura ngā lua ngā le atua, wa ai fula ia. Na tō mai i le tino, e a fua le tato upu Samoa, tō tino. O au mea tō tino, o mea patino i ate, oe, o le mea na tō mai i le tino. Tā ua i o ngangana, e te whaalongolo i le upu tō tino o au mea tō tino. E fu mene mea lea. E le tōa mai seisi mea le mea na whai ai o ewa. Na tō mai i le tino ma le tū o atamu. Atamu lana whai palpala. A o ewa. Na tō mai i le tino. E oe.
na tō mai i le tino atamu. Tā uana ngana, e fausia ai o e ewa. A ourua i tangata manino na ui mai pe o e mau, ele o atamu ma ewa. Ourua i tangata na ui mai i le manawa. Ioe, kaino ma apelu. Ourua i tangata na la uia le vaenga le reproduction, ioe po le whanau mai, ioe o le tangata. E leo a tamu rā ma ewa, a o kaino ma apelu, o urua i tangata na ui mai i le awala, na tātou ui uma mai ai. O le ale awala, mo moe le tamaloa ma le whawhine. Tō le whawhine, whanau mai ai. Yeah. O ina e a fua mai ai se la ngona ma se sa i linga ar tātou por kalame. E Fasa le Vale, ai Taunuu. So o ringa ngana la vaia. Na au mai e le atua ia oe ma tātou uma. Amerika, o Saina, o ai atunu uma o le lalolangi. Ele ese mai sa moa mai si atunu uma o le lalolangi. O ringa ngana le tau te whaanonga. E ese mai sa moa, no. So leo te le Fasa o re tala na tutusa uma atunu o le lalolangi. Ese agendas a tangata. E tofu le tangata malana agenda. E tofu le atunu o lana tu, malana anga i whanu, o lana anga nuu, malana anga i whanu. E ese fo ianga le nei atunu. Ese anga New Zealand, ese anga anga nuu ma New Zealand. Au le ale wha moe moe. O le si o manga na ave le atua. O fea fo ina fea o ai le nuu o le atua. O le mea o iei tangata e fua i ai. Io e lenga ngana e ola ai le vaenga o le lalolangi, ma le langi, ma le fonga ele. Tātou te le wha moe moe la i tala tuu. E tātou te wha moe moe i le atua, i le wha tua i le atua. E na te wha maala malamaina i tātou. Io e i mea o le lalolangi. A mata mea rau porka lame. A mata mai i le mata i tū. Io e o vaenga wha upu whai le tātou atunu. Lea lawa u whai urenga ngana. O ina tonu lava. Le isi vaenga tele o lea e la pea ai. Mea i tu tonu o tātou atunu. Aisa, lack the Samoan language. Ioe, lea o tātou a apa inga ngana ese. Lea wa a watu i tu tonu. Leanga o ngana Peritania lava o ngana feso o ta iai le lalolangi. Ma pū lenga ma lo. Ai vai le wanga i atu tu tonu le Confucius Institute o le ale mena. E contradict ma le anga matu maanga whakeusiano. Lata mai ase teimi o na taritonu rola ia lea le tatu porkalame e Fasa le Vale a Taunuu. Ia e pe whapena se langona Samoa e avatu ai whapena ia le tatu mataupu i le nei aso ia mo le laifia pea e le tatu au whaafufonga ia e mo ia e Fasa asimea. Io e tarusia. Ia se teimi e saoai. Ia ausi mai le whaafonga Samoa. Ia i anga ia tu le whai umor tātou por kalame. Pepe. Ia, saulo se kama mo e nescape. Ave mai. Is there anything else? Le ai paunga. Okay. I'll be back. Yeah. Lay out the key. Hey. Hi. How's it? You alright, Ty? Where are you off to? Just gonna go do a fuck off for mum. Okay. Hey, do you want anything from the shop? No. San, ola e tuol tātou ainga. Tamalilei whalongo I upo uman whaiatu, rau whaasanga whaia onga. Tau mwhai awal whaavai tele. Tō anga whailau te talo I le tua I aso umu. Ao malipo. Le whaatasi le tua ma oe. Tātou pese. Alo I o whaivai a Manuia. Aua e te loto vai pea o mai whaina tā. Lua te whaatasi ma le atua I so
tali ia e whaalongo mai Ila une upu o le a whai Ia e nofu sauni Awa e te solo muli Ila o whai unga ua whai O le lalo langi nei E tumu i mea masi E tele whao so songa E vai vai ai o langona Ia e loto tele Awa e te fefe Aluma le fia fia Lo uatali i e manuia Alo i o vai vai a manuia Awa e te loto vai vai Pea o mai whaingata Lua te whatasi Ma le atua I so se ala E te uia Lo ua whawhine se I e whaalongo mai I le maupu o le awhai Nei e manatu mama I loi matau lo tina A o e wholau I le vasa loa loa E whaingata O oe e malua I le ainga nei Lo ua whawhine se alofa whai le lei Ta ai e se lau whala Tu e se le alunga Whaamalo si mai Se ia o I le taununga Alo I o whaiva I a manuia Aua e te loto vai vai Pea o mai whaingata Lua te whatasi Ma le atua I so se ala E te uia O mamanga louso Alo ia i o whaiva I o rulu ma ka wholau lo wha moe moe awa le kaua Ia kolo loko ia manga kua lo ku I le muri papanga A makua ngai a inga Ai mai se la whanga Ngof ka kalo kapua I whaalo loa le ala Awa lau sa valinga nge I kuia lo vai se maa Lau sa whalongo le lei I le au ngangi a mama papa Whau kuanga e whai mo e kua I mangu le whainga malanga Whalongo le lei mai manga kua Alu maamu ngai ka makua Au e ke whethe loko ke le o e le lupe le a whalele Ki ke ele fini ki ke ele pia Kango e sapo le mangu ia Ko anga le loku ko anga kakalo Awa nge ngalo la kuspa ia Oi se sone te awa ki kangi Ke makau lai le kua le langi Whaamaro si o e le koa Kau le kaua mo Samoa Ia wa ke nga whau kuanga Ke o loko mano wa nganga E sa ua ka whako whai e kuia o pai o kawa Alo I o whaiva I a manuia Aua e te loto vai vai Pea o mai whaingata Lua te whatasi Ma le atua I so se ala E te uia Alo I o whaiva I a manuia Aua e te loto vai vai Pea o mai whaingata Lua te whatasi Ma le atua I so se ala E te uia Lua te whatasi Ma le atua Alo I o whaiva Ioe, a loia I o whaiva, whai le vā. Whaiva, ioe. Tau tuana ma oe ma tato uma, le vā.
ia whai ma oe mau. Ia tautuana, pe tautuana, i o tātou loa na tausi le wā. Ia nei wharinga tua leo te whia tunatu i le temi nei, ia o loo whapea mai o le vaenga utaua o le Utah Fast Supporters Committee, o le awhaia le latu whamoemoe, ia e tasi ale aungo nei mea, o le whiwsosoani ai ia Samoa, so o lo iai latu ese mai i tutonu o le vaenga lea u te ngalue ai, ia o si vangala le pe ia nga i tutonu o le setete o Utah, whafonfonga mai tātou mafuta mai Utah, ia o le vangale o taua o le Utah Fast Supporters Committee, o le latu fundraiser po le latu sa ili ngā tupe, e whaia o le a whaia i le aso luasu malfitu o le masin fau, ia nualfi po mati, inga o le aso luasu malfitu o mati, o le a whaataunu inai le latu sa ili ngā tupe o le aso ato, e a mata mai le valu le tae au, i le wha i le afiafi o le latu plate sale, mai le wha i le tae au, ona uma rolea, ona ta pena rolea le latu tausala night, i le aso la vale tasi. Lono winga, aso ato, aise a ua whapea ai. Tasi le aunga, sosoani, ia lavea ia Samoa. Le ala ua mai, whamane mole i latu uma lava e a fifio ma lala i lea vaenga o le tunu i uta ma stete la lata atu, o ane, o e lango, le whamoemoe, ia o le vaenga lea a le Fast Supporters Committee i tutonu o le ai masima o Utah, o lo o taitaia pe presidente ai i le latu ofisa o le lii, ia po le whionga asu e pasi toma sula o le latu sui presidente o Niupuru i Remia te vanga, ia ma le latu whailau tusi o le tamaitai o Maretta Robert e lau o le fiso, ia ma le latu sui whailau tusi o Maseuli Tunia to ala po to ala, ia ma le latu tiu tupe po le latu tiu oloa, ia o le lii o si ua moa i o sia savea, ia ma le latu wā i fafo, o le nā o lo ngā lue ai lua i pou o malo lui sa nele, ia ma pa o laupata. Ia ma le latu komiti o ia e whauru ia i le komiti o ngā ioinga, o lea o lo whailu mai, ia o le whionga ia fui awa ili e se kia tau vau. Ia pei pau lea o le vaenga o lo whiangai ma le latu o latu whatawina fo i mitiafu o le fast, whatuatua i le atua Samoa. Tasila le vaenga o lo latu whatawina ia mitiafu a le tatu vaenga whai o tupe maua ia o na lafo lole i Samoa. Feso ta isa o ane lava ia i lātou, i pio i lātou le na uma o na whai upu ma le tatu vaenga whai Samoa. E whapena fo i la i nei le nei tū, pio o le matu lava e anga i a Amerika atoa, ia o lo o matu ngā rurua turai, ia o le matu vaenga nei, o lo presidente ai, ia le sunga, ia po le whetalenga ia suufuina, setu sua, sui presidente, le tamaita i o tangi, tina matua ia tangi to minusi, ia whailau tusi le tamaita i o toa, Dorothy Smith, vai vau, ia malatu tutupe, ia o le tamaitai o Lavania Pinda, Painda, ia o le taitai fono, o le vaenga lea o le taua o le Fast Supporters Group, USA. O le astona i neila, o le astona i nei e whai ele matu sa i linga a o whapeo le te whafonfonga mai i nei i LA. Ia o le nā o le awhai ai i le kalapu ta ua o le Brothers, ia whai ai sia matu tama i sa i ngā tupe, ia e wha moe lava, e lafo i Samoa, e whesoa soa ni ai, i le tatu vang whai o pei e le aini mea tango lima i ai, ia pi o le wha moe mai ia i tātou i whafonei, ia e mawhai, ia e whanongo mai la, e whafonga mai nei LA, ia oni ngalo ia te ori Tuilaepa le afiafi le Brothers, ia o ina o le awhatino i nai le tatu wha moe le asoto na nei mai le ono, ia i le se furu ma le tasi i le pō,
io e sa valvali atu, ma sau se leni e fesoa soani ai, ia maua se tātou tino i tupelelei, ia e whaatino e nei le vaenga o le alofa ia Samoa. Ma leisi vaenga lea o le tātou porkalame a le vaenga lava lei nei le Fast Supporters Group USA o le aso ono o le masina fau mati ia o le ase i eila na meka o le pepa le na o whaatawina le teimi nei tolu se lau fitu lima le seat, lima tā la le poloka ia a manu malo tele o na whailonga. Io e whaatau sau pepa na e whaamatala tuai whailonga. E se ila i leo uli o le aso ono o le aso fo i le na e whai le tatu radiothon i ngei le tatu ofisa nei le tatu io e mai leono le tae au, leono le afiafi na se i leo le tatu meka lea i le se furu malelua i le au uli io e ina ia mawhai na mawai se tatu tino i tupele lei ia e ai lafo i le aso sapo le aso ngafua e tuu lima tuai i lo tatu vaenga whai i Samoa mo le whamaninonga o ia me uma ia e Faafetai atu fu iuso tu Faafine o le mamalu le tnu Samoa i New Zealand ma Australia o lo whapea lava o na tau whaingaru lue uma tama whanau a Samoa o lo i whafo mai ma lo tātou tofi aisa tasilo na whamui moe ina ia mawhai o no tātou whatinoina io e mo tātou waro lofa i a Samoa ina ia aualava ne i o tātou whioti atu ai pulea nisi atu nu ko me nisi ma nisi atu nu te tele o le lalolangi au mea tō tino o au mea tō mai i lo tino o lo tino na tō mai ai pai esere matu iao le upu o au mea tō tino o lo ele ioe o au mea tō tino na e au o na mea na lenta tō ngā rue tātou Samoa a o le whautuanga au iani o tātou sa ili ni mamalu ioe po le ale ngoa matai o matai ai tātou o le mea mo mea tātou la fortu pe Samoa ai leo tātou whinau i nei tō whinga ma nā mea whapena o mea whatau waa mea na ele ese mea le tātou e mawai pau le mea mo mea tātou ioe se alu lalo sa ili lalo whawhewhea tātou sa ili lalo ave sau tupe fsoswani i le melea ia ai tau tutu i fui lalo i le mea tau o lea. Langa i le se le upule o le fia tangata, e se pe o tātou whaangaina, langa o tātou uma, tātou te fia pei, o tātou tangata. Ai oi, a tau o no tātou whaangaina le upu fia sili. Ave ese le upu fia tangata, tu i le fia sili, langa tātou te le fia tangata, ui ai fia ala, e fia mea ola tātou, e fia soro whanua tātou, no? Ta ua tele ngana ioe tātou te tilo iai tātou te fia tangata ioe i mele lei tātou te fia tangata i le atua ioe na tātou lo le mana i o le upu isia so le se se fia fai ma taifau le se fia fai ma pusi le se fia fai ma solo whanua ioe se ale mea ola e se tangata o tātou la au ore toi a vele upu fia tangata ave i le upu o lea mo le mea o le fia sili, o le fia ua, o le fia iloa, upu fetala fia ngaina, au alava, ne i o tātou tue wha ngaina le upu fia tangata. Leanga o le fia tangata lava ia, o tātou o le tumutumunga, o le pale lii, o le ngāruenga, e le i pale lii i se soro whanua, le ngāruenga fofoa, e le i pale lii i ni manu whelelei, whai maina pale lii i le tangata. Ao tātou fia tangata la, tau te fia tangata i le tala le lei na wha tala le lei ai tātou, ia ma le wha maangalonga nāla ina maangalo oe mau i le vaenga lea o le tātou. Uma tātou pesele, ia fui me lo le whai watu le tātou por kalamisi me la whafo. Charming would come rescue you. You like romantic movies, and you never will forget the way you felt when Romeo kissed Juliet. And all this time that you've been waiting,
I never make a promise I don't intend to keep. So when I say forever, forever's what I mean. Well, I'm no Casanova, but I swear this love is true. I'll be holding nothing back when it comes to you. You dream of a love that's everlasting. Well, baby, open up your eyes. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. If you want tenderness, I've got tenderness, and I see it through to the heart of you. If you want a man who will understand, you don't have to look very far. I can love you, girl. I can love you like, I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like Every night I just sit all alone, dreaming that I see you around my home. This house needs a woman's touch and a love that I can trust. I'll caress you, give you, love you my whole life through. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Forevermore, I honestly, honestly love you. I'll be your sun to warm me on the cold rainy days. I'll be your guiding light for the darkest night. When love goes wrong, nothing goes right, and I can't live this life without you. The thing I want most in life is to be with you. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Forevermore, I honestly
This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Forevermore, I honestly, honestly love you. Forevermore, I honestly, honestly love you. Forevermore, I honestly, honestly love you. It's 120. When a man loves a woman,
can't keep his mind on nothing else. He trade the world for good things found. And if she is bad, he can't see it. She can't do no wrong. Turn his back on his best friend if he puts her down. When a man loves a woman, spend his very last dime trying to hold on to what he needs. He'd give up all of his comfort and sleep down in the rain, if that's the way it ought to be. When this man loves a woman, I give you everything I got. Trying to hold on to your precious life. Baby, baby, please don't treat me bad. When a man loves a woman, deep down in his soul, she can bring him such misery. And if she's playing him for a fool, he's the last one to know. 'Cause loving eyes can never see. When this man loves a woman, I'd give you everything I've got. Trying to hold on to your precious life. Baby, baby, please don't treat me bad. Whoa, baby, no, no. Hio he. Le tamalo o Samuelu Tikun. Ia, ma le pesele na. E alofa i se tama itai. Ave i le telefoni ave i le password. O lau Facebook. Le pesele na umatu nei. When you love the woman. Ave i le telefoni. Ave i lau password. Ia ma ave i lau emaili. Ina ne te ua sa ngore se si tu tonu o au me totino. Ia o lea pe ua tatuanga i mai fai unga o tatou por kalame o na u ina ua fasu ma fa minute e te aile tu la e valu o lona winga. Toe se fulma tas minute a tua le fai tu la o lau tatua mo oile ni tu la fiafi o lona winga a talo fo ilale tu la e iwa ia ua tatau fo i o na momoe tamaitia onga. Hannah Williams, ia ioe o le nā olo o whielo mai Hannah. Ia, a leo te watu nā talia e leli o vena tunu popo. Ia, le te tātou tuatusi le nā Hannah, pēa a whapeo e mawae. Ioe tātou whielo iai. Ia tasi whātolu o West Redondo Beach, i Kātina, California. Ioe, ia, whatalo whātu, seu, malo. Ioe, le ele whesili lena o ai tuilunga i o nimo te ulfesili pili tui maseve fai mai at pili malo mana ia le faso ai ola ulfesili e fia tu inatu pei ona mawatu ila usaunoanga o kaino ma apelu o leulu ai whanau lea atamu ma eva i le lalolangi whamone mole ia se italiane ia se isi o tatu te itani e whaalele tu ispa ia ioe te italiane se si pe sao pili ia pio sa ule na tau feitau yo e na o vatua le upu o le tala o tama ia pe o rua i tangata ia na whana nau mai le laualo e a fua ina ua momoe tama aloa ma le whawhine pe o tātou na tātou ui mai i o tātou mātua ina ua momoe dad ma mam
moe mama ma papa ia whanau mai ai tātou o kaino lama apelu o ua i tangata whape na ui mai le lau walo o le tina ioe ina ua uma o na whai a inga ia a tamu ma ewa a o a tamu la vai ma ewa ele i ui mai le awala lea ioe o ua i tangata na fausia ai pi o kaino ma apelu pili moro si la fia ia a whaila i se si tangata ia o tangata na nanta umeritus pa ia inga tailo uloa ina si vana ioe ia na umalo tamana to ulua ioe hoti le tama le leina mūra na taulanga ai whaaseva loa ina le tama e le italia na taulanga ona toe tu urole le atua le tama ingo ia setu i le manava o eva lea rana toe fausia ai le lalolangi i fou e ala na tupunga mai ai le ngafa ana e saulunga ia setu se ia pa i mai le toi ina o noa le na amataina le lalolangi fou i ona tangata i lana whanau e tolu ma o latu tai to lua ta ono ia matu ioe mauai tangata e to avalu tangata nana toe fausia le lalolangi fou ina ua maea ona tafia e le lolo ia tangata ioe mai le na mole tarsia io tali fasili hana ia tarsia ua e mauae ioe au e te savali variatu a latu ma vatu lau paanga ioe a vatu ma sautupe fesoa soa ni ai i le tatu sa ili ngā tupe i lea fo i asotona inei Luisa Famusili i nai fuila e mawhau loto ai la fo maise ioe au e te popole i o fuise te imite o mai o ilalo nei ia o na tatu ta whawhau ile nei ia e pi o matua o lo ilalo nei ia e tautuana ma i tātou ia le tātou sa ili ngā tupere na mō le aso tōna nei. Mai le ono i le afiafi, ia se ia pa ia le se furu tasi i le pō. Lafu le vika ma lolo mafuta mai le YouTube, watching from Sydney and go fast. Ma lo YouTube nga lo mafuta mai ai lafu le vika, ia ma lo hana tarsi e tatu whiloa iai i le pō o le aso tōna nei, mai le ono i le afiafi. Ia, pei o le tele na tatu Ferretti, uiato, what's the address? Ia wha mole vena, se to tele anei tangata ia, sili mai le address o le tatu wha moe i le aso tōna i, ia elu ia tea u le address, o whea mole ma te wangana o Utah, a wape o Utah, ia elu ia tea u le address o Utah, ai au i nei, ia o nai oro tu watu lunga le tatu address mo le wha moe i le aso tōna i nei. Faafetai tele, io e tālo sia i o tātou whiro iei ahana, io e watu ma watu, io e tamao tamaiti, ia e ali eifu i se tamao tamaiti, ia io e watu ma watu se tupe whesosoni i le tātou wha moe i le aso tōna nei. Ia le na, io e Luisa, ia alofa, io e whai malie le alofa, io e auare se ona o Sam la o lo isa moa yo e malo faafetai manatu o leo tatu anga mai le si ui o tatu por kalame nei tu la fiafi ia e mori atu nga faafetai tele yo e ia tupai si fa mole lang lena vala au mai ia tuiloma ele umfenu tadia o telefoni tupai fa mole fai tu lo masi mai ala por kalame ona uvala watu le Samoa io ele fai no o fa mole ia fa tele ia tu pai mole wita fefe number 8 means love ia o le Luisa seu fana vavau ia fa tele manatu lea ua tatu si ui o tatu por kalame nei fiafi o fea le mea ua le longo le leia i lau whaafonga anga se upu io e alau tau au na lafo inu ule aina io e o upu ale tātou atu nuu e potoa le tautai ai le ai se teimi a toa i aolo na waa melea ia o te wha maruru atu a whaifo i wale tauta mali i lau whaafonga anga sa moa i se upu a se tala ia le na lafo a inu ule aina io e pala ina e timu ia ai malaina ai i le toe ti ngā ai o fofonga.
i ni tangata iai le nei au tua mana ni o nanga. Paua o lea Samoa, ia, tau tuana mai tātou, tātou alofangia, si o tātou ainga, si o tātou nuu, ma si o tātou watu nuu, ia aua lava, ni iai se taimi e ta whea ai au mea tō tino, o mea na tō mai i lo tino, o le lo loto le nā, o le upu ou, ele mau lau whanua, o mea tō mai i le tino, le tangata, a oola ina ta whea mea ia, a to e whaila i whea ni o tātou tino. So i fua, ma ia Manuia Samoa.